саяға салгына, ғымайын сардаңы чағала, олаққы күрутын бар болдын, сүрекқа, санаға, үләға. Үті ғасырдынан сақабыт сүрін жона әргеті, олақ бұтығаржа бүгін бияқа саңа ұйғы үктәнді біт ұмайын кетәхилақ көмеджет иен кәлі. Эйе, үлі ұмайын бұрағынығынан бұқа бар істәшілер бітін, онны көрәтшілер бітін, өрі көте ұғынларар бұтын көңілләң. Ағардай, сыла сырды күмайын үмбітінен сандал сасманлығы бұрағынығынан бігіні күттәтәңе білеген, бұ сырды күнге ұқтар, кең әлемен сақабыт сүрлі ұқты ұқтыр көрбар кетігер, істің түрінің әғарда бітін ұйтабыт. Оқырдығыты бұ сырды бұрағынығтағы фирге хігінен бірге ұтатшылар амор. Итені пилагия бұртақ ба бігіні еқі кілен. Олдырабуд, оны түкінде доғыттыр. Бұрағынықтағы пір бетін күтті бүгін әге әме тәңе хоқтың бүйін күтті бірге болуң, бастың бұрағынықтағы растырың бүгін әйеқа әге жекергін күтер бар болуң дейін мағарабуд. Сақа сірі бұқа бары самағыла хоғың бүгін чақчы дағаны ұраты күн, бұқа бары кәтәспек күмміт ұмыя, үлі ботона чолан үлі бұрағынығы бор болла. Дейінонжа үлі жоны әгіні бұқа барғытын бүгінгі күннен әғаддәлі бет, әйләқ болуық қайын ген бұқа барғытын ұңырабыт онна түхі дә жиғы олардыр бұд. Бүгін қайдары сүргебітін көтеғон үйерін көтен ұқтан чақчы дағаны бұ бігі олыққа бар бұд. Үлі көсті орғыу ұтыр кемінен барты біте өден тұрам бұд. Бүгін бігі аптан әфет бітін сағалы бұд. Онна боларын құрдық, сонынлары яқан амыт тірерді біт. Сонунларга болгоюн алданга өсө 5 ки хит берди. Алдан инфекциоды балыгытыттан өсө 5 ки хине тахардылар, кинилер коронавирустан толуру түрдүлөр бутугунан сухал штаб хитнери ронон сака хиригер бехенге тургунан гопсая 33 ки хит берди. Өлөнөрүс муха аспыт сукага 30 км хамсабытын тугунан сахар республикатын айылга харыста булгар министерствэтин пресс улуспата эгитинлерер. Мусалын кытыга Ленский кораттан сүз сүрбөйүс километр туспа турар, Крестовский гидропоготтан 30 км аллара тийбит. Утахама сүз 6 см нүрдөбүт, онна хетте хылы 19 метрга теңнеспит. У мугутор тахама белетемете өрүс муха септехти густар, онна берекке таксар диен этиллер. Өрүс мухун хайтарга 2 ледокол беле. Байбичев хапытан онна Бороткин хапытан ледоколлар сахарин өрүстерин тогмут мухун хайтарга белем туралар. Бутунан өлүнү тагы колбоктак парготство пресс-служба ийтнерер. Байбичев хапытан судуна экипага 15 киши бейни харыстынар сиристебелеринен качылдыктактар. Коронавирус ыры сүрүн сибикелерин биллектерине тугу гыныктарын тугунан кинилер билеллер өрүс быхыйтыттан көрөн Бороткин хапытан риска тақсыға дейін сұрылылар. Президент ұмайын 11 күнігер дерер өбіл күнінері білерліліне оның бенсені онына атын социалінай төлібілі тердегі олары иылар керділер. Жол құрдық маңнық ұмайын 3 күнігер график бұғытынан 5 чығылағы тұтатшылар ұлалар, ұмайын 6 күнігер график бұғытынан 6-7 чығылағы тұтатшылар ұлалар, ұмайын 8 күнігер график бұғытынан 6-9 чығылағы тұтатшылар ұлалар, онына ұмайын 6 күнігер график бұғытынан 10-11 чығылағы тұтатшылар ұлалары ехетінлерілер. Сақа хера коронавирус кемегер өйбілінен бастыңынан аттанна. Коронавирус тарғанар береметігер сақар сүргіте негеленіне онын экономиканы өйір үләден дойду бастың регионларын іспейгер кирді. Бұтығынан сақа республикатын инновацияға министерсевдің пресс-ұлыспада етінерер. Манын себәстен республика урбанын сайдетін пондаты 210 миллион сол кубай үйбінен қатчылыға. Алын онына орты урбан тәлтілері патынлар сыналары төлебіре соқ әбетер бір сол кубайға дері атчаппаттар ордук. Әмсәғіләбіт саналар тәлтілерін үптәрігер нолуок төлібірін үсігі ұғатан бердилер дейін сұрылылар. Үмайын 200 күнігер олы бетер сарсын, жүкуіскай телебашнеті бұрастырға мақтал онына өйебіл білдерін, күхіл өңінен сандары тұғыға. Бұтығынан инновация онына Сибәс министерствәтін пресс ұлыспаты ехтіндерер. Иннегінен бігі коронавирху тарақ сухар бұрастары медицина өліхеттерін өйебіт. Кенелер жыңнақ жұройдар дейін ехтіндері егетілер. Маннық ақсиялар Америка қолбақтар штаттарығар, Араб Эмираттарығар, Канадағы оннада атын дойдуларға тәңінен болуға. Тимикке разговардил өхеттере кымат жонго ахынан көмілісті. Саха херен разговардил правленията кымат жонго көмілігір волонтердарға бордукталары берді. Бұтығынан разговардил регионнағы салатын пресс-ұлыспата ехетінерді. Өріспіркетегі разговардил правлениятын салаячыта полиция полковнигі Сергей Челищев, өріспіркет олық тоқтыры жиығы олырор кемнергер ағым састақ кіржағастар уынна инвалидтер бордукта атылығар кеқтыра суғын тұғынан белейтәді.
Тирердибит бордуктабыт сөптіғ кемінгі көмі болуға дейін әрінебіт тенкенетті, ары, күруппа, тушуынка, оны дағанатын самайна адлақ бордуктыны терттелер дейін сұрылылар. Сағы серегер қаллан тұруға. Биллен турар хас бирди, саңы венер күнге бігеге хайыбыты, тудатын оттон бүгін күмін жылбы турға хайдағай дейін эге интригергер болықтақыт. Бу хастырда температура кең нелебін сақамыт сербетур дүйгар хайдағы, оны еқа салғы аған тердірмін көңілін. Кейін ұлыстар гебер жегістақы, намыңа Покровскайға 5 градусылас, Еленен әрге аммаға 6 градусылас, Борғоңы 7 градус тымны, Маяға 5 градус тымны, Чуропчыға 4 градусылас, Керес қалжайға 4 градус тымны, Үтік көлге 3 градусылас, Усмаяға 6 градусылас. Соғыру деке алданға 5, Нерунгірегі 1 градусылас. Бүлі сүнінен бүліге 1, Үйеғе бүліге Нюрбаға 4, Сунтарға 7 градусылас. Өліні алын тардыытынан әжігәңе 1 градус тымны, Сангарға 3 градусылас. Арға деке Мирінеге 4, Ленскайге Өліғымаға 6 градусылас. Қалыман дегір Зырянкаға 6, Орты қылымаға 1 градус тымны, Черскайға 4 градус тымны, Усняраға 3 градус сылас, Қонуға 4 градус сылас, Белайғыраға 2, Чокурдаққа 6 градус тымны. Ондан жаңы декке Батығайға 4, Батығайлытығар 6, Депутатскайға 3 градус тымны. Қотығыларға Өлөңі 6, Сасқылаққа 9, Тексиге 10 градус тымны. Онтон Кинкора Каджугускайга Бухасерда 6 градус сылас. Салгын баттаған 7-4 мм салгын сеге 6-12 бұрғанға тән. Тылбыт арғаде кеттен сөкіндеға 3-4 метр түрген нәқті көрер. Күнігін ұлақан сөңгі түйірі көтілі бәт. Температура мұңытан 6-6 градус сылас болар көтілдер. Жена хашуй, ұмайын маңнайғы күні. Онтон же, ұй маңнайғы күнін қайдақ көрсеғытта ұйғы тонлық ағырден мәнаға пәтәқтірі. Онтон же, бүгін қайдақ әрі жеға тихігер шүгей әйгені үйес кетен, үйерін көтен тұран, ұмайы, үле, брахынныға, әйе брахынныға, ура ден тұранғы тұтты күнгітін сағалан, онтон жақшы дағаны ұй маңнайғы күнін қайдақ тараған дағаны, онлық көрсеғын дағаны, онлық ағардетчілер, онлық қайдары күхірсі баққа, үйірі көті, асастанан жағатыгер оларыңғыд бұ ұмайын маңнайғы күнін, әйе үлі күнін тұм бұқабары тәңгі көрсеққа. Онтон бұ аспыт мұсыстарыға сетес бәтәқ, бұл оққа келдер бәтәқ, бүйге бағаналар бұның қайатыр дағаны бұ үймет сәң Гымыйгар сетихе қайын, селбыт ұрықпытын тұрырынан бұ хастерді ұқты ұқайын ген. Үңір абыт. Себаттон бүйінгі күнге бігеғі әпір бітігер жа туғы интерехіне берейлер тақсаллары скайпынан кемейхі қолбон абыты маны хеғі ихітнерер бітін көңілләң жа ұқырдық білігін бәт сатору кемінен күнді доғыттар жа бұ. Бүгінгі саас үлі бра Сулстар туу кепсиллерин олобетер гороскопу билекпит. Итен аттон дойду президент Владимир Путин 2-нчи сетте хлака мусустар Россия үле герои ден үрдүк аты хаңылас лесничествотын салаячатыгар Варвара Михайловна Устинова иңер бите үлехет үтүө жону уруйдур күнгө беге Варвара Михайловнанын кетери сибаста якпыт бета турунан. Отан бары билер бик курдук бүгүн тогу бүгүнкү күнү беге белети бити тогу тагы таха май холталага ден үле жонун кетери билсер. Үле жонун беге уруйдук тахпыт айхалык тахпыт анан сеттерин тон беге республика бит арас мунуктарыгар үлхет жонго холбонух бут окурдук бүгүн орто халама улуугар холбонух бут бигин кытта улуктак улус жаалтатын специалисте Юрий Третьяков кепсетиеган онун кытта тон салгы барын хере болакка күндү доготтор бука баракете хер күтөр болуктар катотон ымыйын хаңатыгар же билге бит кайдак болары онун же тускулу эги бай бирге бүгүн көрөкөт ымыя же кайдак болугай тымны ярду хлас болурду тыла кайдай маны бартын биги тускултан билек бит ол хеттен ар жаска күнү доготтор кыйган итин ол барас холбонулар интерехине токтобуллар итин отон ыымыйын билгетин бул күнүн жылын тургун биги билсек бит онотон келер жаска биэхэ мэсүрдэг интерехиней быга холбонулар бар булуктара Себаттон бұға қолбануылар тұстарынан өтті бігігі сырдатар әйіп олақпытына бігігі бұ ғымайын маңнайғы күнігерді сәләләң қамығыға бігігі істәтчі біт. Мир!
труд май турогур ура турогурдон үле жонугар урой айхал ура дентэ саганы бигел бахтэс тэжит маны жаким ня хангараллары маны дохтор кемнен бигеми каян даганы билех бит иди курдык отан эпир битен үрекөтэ сагалы бит онна жа ымыйын ыретин бука бары табистенге истекка Сахам сиргер май келе, эл бэгда кэрда кэйле. Үйтеке намарак сүрэхтэх, эйэгэ сиэли күн күлэм. Сахам сиргер май келе, сахам сиргер май келе. Сахам сиргер май келе, толлоқтон көрсі бүт кәрете. Толыңа маңын қар сүппіте, кенлен ақытылын кергете. Сахам сиргер май келе, сахам сиргер май келе. Сахам сиргер май келе, қоты сир жонугар май тела. Ағалар Москва парадым, сатарыр нергерде хуратым. Сахам сиргер май келе, сахам сиргер май келе, сахам сиргер май келе. Күнде доктор көрөчлөр бидиштерчер бидир курдук биги Елена Обыцова тууртугар сахам сиргер Майкелле деген ырыннан бүгүнгү бул сырдык май брагынын ойдой халды Илан тоен көрүстөп болуктун. Себатта күнде истечилер бит көрөчлөр бит билген эхананжа бу ымын магнайгы күнүгер аспыцылларга ханнык жакчылар баалар эбиттери онна ханнык биллер жон күн сирин көрбиттери бүгүн историяга рубрика бутуттан билекка. История бир күне. Бүгүн ымын маңайгы күне билен турар үле эе брагынга тыгынча агы сүсагы уналтта сыллакы ымын маңайгы күнүгөр Америка рабочий дарагы састах үле күнүн турурсан забастовкалабыттар онна демонстрацияга таксыбыттара. Хылларга кирер буллакка тыгынчагы сүз жүрдөн сыллакы Англияга андойдуга бастакы почта маркаларынын атыытын сагалабыттары билдилер. Тыгынчагы сүз агы хонтиот сыллакка Чикагага 10 этестег бастыкы небоскроп же тутуутун сагалабыттары. Тыгынчагы сүз тоогон бир сыллакка ымыйын маңайгы күнүгер Петербурга бастакы маёвка болбута билдилер. Онтон тыгынчагы сүз тоогон 9 сыллакка аспирин ан бастыкытын атыга таксыбыта. Тынчы 917 жылы ылан көрөрөйүп болакка Россияга ан бастан 1 май көңүллүк белетир болбутта. Онтон тынчы 924 жылы Харьковка бастыгы Себезки трактору оңурон тарбыттыр бит. Тынчы 945 жылы ылан көрөбүт Берлинге Рейхстаг үрдүгер кыйыз намета анылыбыт. Тынчы 970 жылы Великобританияга 1 май ан бастан сударыстыбыны брагынник быгытынан белетабиттир. Ота бүгүнгү күнгө төрөбүк күннөктөр бар болуктагыт робуна ымын маңныгы күнүгө эгени исирах бутиттен биге аражы бут аяр холбогун атыттан истинник агар делибит доробияны барышуга эба кара каалабыт оннотон эгени кытта ханник биллер жон бүгүнгү күнгө күн сирин көрбүттерин билекка. Тыгынчы 924 жылдагы сурятчы Виктор Астафьев царь рыба печальный детектив ден билер болуктагыт. Онтон тынчы 949 жылдагы Белоруссия ырыгыта Верасы Белёхкытылага Едвига Поплавская күн сирин көрөр. Оттакени биллер ырылары болар Малиновка, Я у бабушки живу, Белый снег. Онна тынчы 975 жылдагы актриса Светлана Чуйкина бүгүн төрөбүк күнү. Саха сирин ылан көрөрөйүп болуктагы тынчы 915 жылдагы саха сурятчыта ага дойду улуу серитин кыттыылага Исай Прокопьевич Никифоров күн сирин көрөр.
Тыхынчы дауысы сүрбе хэтті хылаққа сунтар арылағар жоруой ие орджандардах туру үләхет үрдігі сәбет жүкута ата Герасимова Мария Семеновна. Тынчы 1901 сыллаққа сақа сурятчыта Бейет Оюнский атынан береме лауреата. СССР сурятчыларын сойуғығар тынчы 1962 сыллаққа кербет Багатыйскай Рафаэль Дмитриевич Ирмалаев күнсерін көрер тынчы 1901 сыллаққа. Онтон тыхынчы 1901 сыллаққа ғымын маннеге көнігер сақа живописіға Кариакин Инакентий Дмитриевич күнсерін көрер. Ота тәвітші бүгін үлі жонын бігі ғұруйды бұтай қалы бүдден, онын жа саха біллілі тұта атчыта, ұрсыр үтілі тұта атчыта. Май Савич Третьяков тұхынчы 1933 сыллаққа күн сірін көрір. Онтон тұхынчы 1935 сыллаққа ұстория білімін доктора бұрапысар Василий Николаевич Иванов күн сірін көрір. Онна социология білімін қанжыдата Май Ивановна Васильева тұхынчы 1934 сыллаққа күн сірін көрір. Күндіз тәйшілер біт оттан білігін біхіге бүгінгі са сүлі брахындығының туғынан біхіге бір ділі әқпет Альбина Тарубыкина ара састақ жон санатын әрі әғірдетін қомы бұта, оны істек. Өмінеден айылқа барсан қалың қарттан, түмні түннарттан, арақсан аны сайттар, артчаланар. Үйінер өрер сүйренлерге сая қостыран кейлер кеме. Берем айға кейі сүргөті көті ғылден, басатын тұран болатын параттыр болақ бітсе. Күрағыджан чисты нүхелені бүйс бүтінлі параққа тақсан, төмісен, декі диктағаны сомағылы ху девекірлі ұчыларға еті басатын тұран сомағылы ху настырендің берер еті. Оны бары күхіл бұлақтақ, рүйалақ, тойықтақ, сасқылы байы саналақ төмсер бұлақ деп. Сегодня, в этот весенний прекрасный день, я хочу передать поздравления жителям трех улусов – Томтонского, Веркаянского и Усьянского улусов. Посвящаю свое поэтическое обращение. Здравствуй, здравствуй, депутатский, мой весенний первый друг и твои любимые жильцы. Бүгін саа сүйірі бірағыныға, сұқам сүйірігер май келі, әлбіғді кереді кейлің, үтекін амарақ сүріқтәң әйіғіз келі күн күлін сұқам сүйірігер май келі. Бұл отчылар көп? Бұл ғымын басы күнімір арадиянна, неген қанды күрілер келі әтчілері? Отым, білім, утро красит нежным светом, стены древнего Кремля, просыпается с рассветом вся советская земля. Холодок бежит за ворот, шум на улицах сильней, с добрым утром, милый город, сердце родины моей. Кипучая, могучая, никем не победимая, страна моя, Москва моя. Майкелле, барғай дойды дағатыгар, әйе жол, күн күңіл артыгар, әрчімнәқ емнерге ұллығын. Үлі саз сымоғылығы бірағынығынан, сақабыт сірі сайдарын тұғығар, бір сананын инневит теке аянлығын. Өсі бірді бұқа барғытын әйе, үлі ұмайын бірағынығынан істіндік әғардәлер бітін көңілләң саңа тұрбұт істәшілер бітігер, көрәшілер бітігер. Өсі бірді бұқа барғытын бірағынығынан ұра! Әлі күрдік әйге сас үлі бірағынығын тұғынан бір әділі әқпет әлбіне тұрбұкен ара састақ жон санатын әғардәтін қомуян бігеға білімін әбетін үйіттігіт. Оны ұттан бүгін бұл гейіні күтті бігеге кен әрманнал ұра бұдақпыт бігеға бігеге кәлігілер бі демек үйіз кеме болалылар кендер қайтардаған ататлан астақпытын табылдылар. Оны ұттан тәскі ұсқа режиссер білген әйеханан Юрий Чекуров, Юриге бігеге ұтыспыттығын бәлі әқтейбі. Болсатыгары дуамик болар ду болбатту. Оны бартын бігеға білеға сұрыналыз Альбина Тарабукина. Еға халқа сарсырдақсын кәлін бігінден бірге болар.
Итен оттон биги радио директора халаячыта Николай Гаврилович Бестина бүгүн эми бу браниктага бирге кыттыгастак. Ото бүгүн хашүдүк бу сахана национальный кадрихтер компания келбип битигер бу көрөнөрөгөчү бу биги брошкатан алар бутон аны биги эреллегис тәшлер бит көрөчүлөр бит хамалажыстар Галина Ивановна ден бигер эллех көрөчү бит бу истечи бит биги бу көрдүк бу брош халлар бит сеп маны биги кен тутта үйөрө кетен алар бутон эйеха биги истин мактал бутын тирер дебит хашүгей сеп бутон салгы барын херип болокка бүгүнкү күн бүтөн кайдык булааны бутый сулстар ту кепсиллери аны билген билек. Гороскоп. Сулустар кепсиллер. Күндү доктор, иштерчилер, көрөчүлөр, бейегит, белегатин болгоён истин, билден турар хой белеттен биги сагалыбыт. Болгомту кинигер сылжагын бүгүн согдук суяр ордук санагын сагыла, үчүгөйдик булааннан бу күнгө үктен денси белилдер. Огустар гытугателлери аражалар гытын көхө караңгыт саңатын улаатындарын оны истин. Эби эбеһнис техтерин сөп. Ол үгүс сыраган сылбаган ылыныктара оларын ошоотур окун сөп. Таптыр кийген кытта сыгынын тупсар ире хоро кепсет. Игирелер кыхтак кихи көмөтүн туган бүгүн кахаңгытагар даганы элеккей үтүймай гылак бул. Тутууну сагылырга бүгүн эхе табагастак кемүмүт. Рактор гатугателлери жегар оккар барыта этенге карчыланың ден үерделлер. Барыстаға текереге онолоқ мүтчі тутума. Қақайдарға бәян кыйқын толыры туған, бәян кыйқын толыры туған, көңіл боларға жұлус олырын қарчығын мәні барама. Күз бәлелақтыр гатугу әтелләрі ден. Күз бәлелақтыр гателлер қанық бағырар көгіләхіңін тулалыр жон бихириеға онна өйуіға. Айыр жонғы ие кирен үрдүн сеп. Ыяһын белелектер болгоюң. Бу күн жон сүбетин истибетин ордук. Бэян саныргынан үлеле хамна таптыр кигин кытта сыгын устук санарга ама сотору барта көнүгө үчүгөй болууга. Скорпион, скорпионга тугателлери тохтан эре хомоюун келеен чугас кигин кытта истинник кепсет булаңын санагын тертен скорпионнар гателлер. Оқчуд, білбет жоңын күтті әтихімем дейлдер, дұробуян тұрғын бері беркелет, үшігәддік сыннян асқын үйелгін көріне сырыт дейлдер. Чубықыларға түгәтелері. Үле жылыбай көрсіхі үгіз күйіхі уағы үрдер, тұлурдақ бол, үлігі жанырдақ жон күйілақ болуқтара. Күрілген белелектер үбі қарчыны әргеті есетігілен еғе, айылғаға сылджи туғалақ болуға күрі қығылғаны ақсыма онны олыс түбігірімем. Уонотон түмүктүр бели балыктар ыллагас умнуган болуу элбек кыхалганы үескетиэга доробиягын көрүн иделяк жон сүбетин ихит тухан ден этеллер жээди көрдүк сулустар белелеринен бииге хияха ааган хитиннердибит бүгүнкү күнгүт бука баргытыгар олус тухалаак болуңон хаамай хаамай бүгүн кадере исискититтен сүргагыт көтөгөлөн ырыджиң ол көрдүгөссө бирде бүгүн брахинник бүгүн бука бары үөрүбүт күнө бүгүн эйе үле ымыйын брахинниге ден бииге өссө бирде тирердебит сеп күндү доотортон билигин бииги салгы быха холбонууга кирехпит дойду президент Владимир Путин 2017 жылдагы мусустарыга Россия үле герои ден үрдүк аты хаңалас личничествотун саяатчытыгар Варвара Михайловна Устиноваға иңер бите үлеги түтүү жонуруй дур күнгө биги Варвара Михайловнаны кытар биги быха себеске холбонокпут барда амур холбонобут Онын күнде доктор салгы биги кёх грамматыгар уна радиотыгар бүгүн Варвара Михайловна Устинованы кетті. Кәрсет әбет, үті әсірді? Үті әсірдінің бірағынегінің, Варвара Михайловна? Үті әсірдінің! Әйге үрдігі әкітті көрсі көрен тұрын, әйгені бүйінгі сірдік бірағынегінің әғаддәлі біті, білген жақанна барғыны бірағынегтағы настроения еқа барды? Білген дебер бар бүн, білет тоқылары бүн. Жан бар болан Ол бәләдік бұзетінен дебер бар бұн Покровскайға. Бұл көк май бірағыныға, Варвара Михайловна, еқі тоқсы олталағы, оны тұн бағар тұғым ету көстәғын болу, ол тұғынан бүгін бейінгі түрлестен тұрда. Көк май ұнтын бары бұтырдағыны бұл бейі Россия жонуыр бары тұғыр солталақ
Дигине бу үлеги ружарое боламын олоом тастулар идеги кэп кэни бар особенно бу бири мусустар хүбевиэс күнүнкө неттен бардар хагаламыттара онан болам мен бу элбек хака хиригер элбек улустар кэри битим дигине олун ине элбекте канна да хэдиватак кэвин när vi skulle uleri kamse bokangalas par uleri kamse hittade vi honom. Den bilden allomartan är gipite. Ulerir kan ulete kahmbarar senalnar genaton menaga petter. Annetinga genaton ulaga berani lag bolarga tugu hubeling ete bilgen bihigine ederichat agai maktakorolar bolakta onanje uleni hanalirga. Тугу хүбелигини. Эн холбор бейен бу. Ухун ухундук буйдаган баһалангын же беринилякты күлүлөтүн унна бу эдер күлүнөгө эн тугу хүбелингети баһалыст. Отон хүбелиемети бастакытынан каһанан үрөн якынады. Үдүгөрө бейен талбыты дагынан баһалыккан тритте корутуп эле якынады. Олоқ көктөк болуқта оны чейне үтөс аналақ болуқна деги. Эпетне хеч түгелге оны үйрене кана дедик бин барабын. Айылганы тулалы дегени жону сергени жону сергени оны даровыйтын үтө актын эдерлетте кыттан карыстан дек бин барабын. Мақтал болын, Варвара Михайловна, бұл ғасырда әпірге біз болан бейеға тақсывық күнін әғәрдәлейбіт. Оны өсі берді, үлі, әйе, ұмайын бірақынығынан әғәрдәлейбіт. Көсі өққа дәрі, Мақтал. Ән үрдіп қақ көрші көре бі, тетігіні, күтана, сақыбыт келет тағмағыны, дұрубені бағарабыт көрші өққа дәрі. Үті көрдің бігі үлі жоның бүгін беребіт ұстата тахарық бұд, ара сақыбыт сірін кең нелемен ұлыстарыттың бұхай пірге қолбануық бұтынна оғырды, ұрақ орта қалыма ұлығығыр ғотары көмінің әме әриен тиек бұтының қанна доларуң, бұл қанның ұлыс бұд, қанның бағыр нәхелегер оларуң, көріттарығыр оларуң, әйеқі қас біддегітігер үлі жоныңғар істің әғаддебітін тірердебіт. Білген салғы ұмы еген аттақ күнне ұрғытын істеққа, ол кәніттен әме бұхай қолбануылар бұтығар керекқа. Gamayugar erisester gamayugar keder gamayugar barekere sirdi ger bidegele gamayuttan yurguno gamayuttan moduktan gamayuttan kisteleni uypakka ubepim gamayine olryan yedinendenere gamayuttan silistarpıt yurguno ka Gamayigar, yudan qalbıt ke xalanı xalqutuk. Gamayitan yurguno, gamayitan motuk janı, gamayitan kisteni. Uypakka ilbipin, gamayine alıryan, yedin eltenleryan. Gamayitan yurguno, gamayitan motuk janı, Thank you.
Көрәшләр бит, истәшләр бит. Әсәт үгіл бұраған негінан, ғымыя денірені бігеге ихетті бит. Улия Сергучова күннәй толыру тұғар. Себатта бігеге қаманна үлжіттер келе тұралылар. Сотору көмінен бігеге қаян дағаны бұ бұраған негтағы пір бітігер. Әғар дәлері сотору көмінен ұлық бұт оныттын күнді істәшілер бит. Әрен келен әме ұлық қытынын ұрылар ғытын сәмәр бәлемдені олырыңден бұқа бар ғытының ұры бұт ұтекке 11-616, ұтекке 00-616 нөмедерінен сотору көмінен бігеге сақабыт сірін жонын әргетін ағасы пірге тағарық бұт оныттын көрергіт көрдігіте қаллан күйоғынан нөмердер бі тұрылдан тұралылар WhatsApp бұт нөмірі ағыз 9614-500 бағыз, ағуын ағыз, уын ағыз. Кербі тілдеттер бұхатардан ағыққа. ЕГУ математическая факультетін ағуын тұтсылаққа бірге бітәрбет күспытын Христофорова Любовь Викторовнаны бүгінгі түрәбі көңінен ағырдылы бітже кергенгер табылдыны сайдыны чөл тұргу инекеге әрәлі бай талым олығы жолу тапталы бағары біттен ұриялылар. Дұрабаларын күйек майбрахын егінен әғәрделі бет, онына бүгін олбын ваняны, ванюыны түрәбік күннен әғәрделі бін, дұрубияны верек қарсы тихені тұсылық қоржолық бол, беге әйгін тапты бұт келлер. Ғымын манығы күнінен әйе үлі саз бұрахын егінен жекергенмер, аймақтар бар, берге үйреміттер бір барыларғар әғәрдебін, тердебін. Бұ бұрахын екмен оғы хаспын санатар, бұ күн хасырда радияға Москва, Майская ырылатчы, парад, бәрескі, ите барыта май бұраханнегі болатчы. Тылғыныттан бігеха Светлана Филипповна ғұрияр. Үте хасырда тапталла қаражы мүләхеттері бүгін мен хасырда бәрескілері тестебін ұрдым дебіттер. Бүгін жекергенінен жебіт тағығыр шашылықтары ғыджабыт. Онына қанына дой ұрға ең тақсыба пыт дебіттер. Жақшы дағаны неккен бар күнді доғыттыр. Бүгін ола олыған бірі берке жүкізгей қуартылық тоқтыры болын, сақабы тірін лұғығарда болын. Беге елдер қамы тәппетін көрдік кейі дұробиеті бастықы месті ақаянда тұруқтақ. Бірағынник, бірағынникінен олырын айылғаға тақсар көңілләмет онына шашлықты бұд енде де бар онына жекергеннен тақсы бақыт. Жеғы тегер әмәр, бірағынниктан бігер ажы бұд онына көхі қарамыд берелерін көріңден бұқа барғытын ұңыра бұд. Хамы өті кейі істұрға болыға де. Кейі істұрғыттан өрір көтер бірағынниктыр болыға де. Онтан ұрдық тұқ келеға жекергенге таттығытығар бар болыға де. Дұрау олың радио өлеттер бірағынникінен ағарды ұра май Семеновығы бүгінгі. Түрәбі күнінен итестің әғірділі бет, бағарабы қытанау дұрғыбияны, сасқылақтан аймақтырын бүгіне еқі әғірділерін италылар. Мана арбақайкер өтін ұтпыттары бет, керепчі абнимай, май, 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 дәл маның арас қоғынлары ұрғалары манна ұтағы тәхеқі бұқа барғытығар мақтал. Сәу отта халғы білген біғеге орта қалыма, сақабы түсірін ұлыстарыға ұттын біғеге қолбана өттен әппіпіт, онын жа білген орта қалыма ұлуға бұғасы бәске. Бігі ұрақ, орта қалыма ұлығын күтті қолбон оқпыт, онын бігінің күтті білген ұлықтық жағалта жетін специалиға, администрация специалиға бігінің күтті Юрий Константинович Третьяков таққар. Юрий Константинович, үшірді көстіпеді хілебет? Үтіе хасырданын жәйті құрдық біғеге білеген орта қалымаға бар болан қалы бұд, жа орта қалымаға көк майбырағынегі қайдық көстер жағыт туық оның нақыт. Үтіе хасырданын бастан тұрамын күнділбі дөрділақтық бұн сақабыт сірінің оқтақтырын барадарын көк майынан байдың әйлігін оқтақтырын ағаттан әйті істің ағадды. Саңарды кәлбет, бігеқа Лүлі кәлбет, Валентина Ивановна Чыркова кәлден шүрдәқ үлі бұғатын үйті хүддәр. Және эстрадыры өттірін, бәйтін бір күлі бет жүгілерін, онлайн әғарділерін үйтар, оның бігі өттен сен түн күйбап бұт. Орты қалмаға бұра, әйнектіған астырын не бар де? Настроение бар, аха. Оты білген бұжы құскайға, хасырды әттен ғар бұл бұл олағына, еқа бігілер бетінен біремеғат ары ятын болуқта. Қас болды білген? Түкі тағының разын сылақ, тоғыз аңар.
Намну того сангар был бы тебе. Сегодня мы беги улечено на руиду, бы ты халы бы тен бу олхтах жалтага специалиинен улелигин. Он у тенье энде бу отучасал салга сюху итит ненжерктан аган. Краток бахалста Юрий Константинович бу тухнан кепси тусера. Беги оттам бу улечено на бүгүн беги бу тахара бу тананжутан бейн улан хамдан тухнан хаддатарин боллар. Бүгүн тулхтахтар болумут. Итебет, окурдотан, ебер, пьетгенер нахтах, сугглердах, пьет, унча, антон, итте, робот, пьетгенер, бустербаб, пьет, пьетгенер, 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 Орта халаманы бихи балыктағанын бүкавары білебетчі. Орта халама дейін болды дағаны. О, жа балыктарына хәл бақпы. Бұйыл балык өттігер қайдаға яхиға. Ас бұтсылғаттан чу әйт балыға чу әйті. Тоқ әйбәппен. Тоқ бұлбата. Ота бұйыл? Балык бар әтті. Балык бар дейті. Наға шу әйті. Бұйыл өттіна бақа әртті. Обычно күгінен болтатчы бұ сайынан. Сайынан күгінен болтатчы бұ. Бүлігі мұшты қалдың өттік. Сөп, Юрий Константинович, бүгін астырды бұ береме болаңын. Өрес бүлікі олық тоқтырғар бұ киоқ қыраны радиоға таққаңын ән соныңын кәпсәбіккер еқа мақтал. Орта қолмаларға беге бұ саға көрдөр етінер кампания адыттан бастық бұ рахан тағын астыр әнені еқа бағары бұд. Көсеқа дейірі бірағынегінен? Көсі бідді әғатты, бірағынегінен, жоқ майына. Көсеқа дейірі! Еті күрдік бігі орта қалыма ұлығығар қолбанны бұд, бүгін бігіже тұя үліхет жонығар бұхай пірінен қолбаналыра бұд, тасатару көмінен бігіға тұскул тақсыға, жа тұскул бұд ұмайын қайдақ білгелері. Оны білек біт олар енегер бігіға әриен келелілер, істәтшілер біт, көрәтшілер біт, әпірге тахара бұд. Алло. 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 Дураба, Ибрахим Нигнан. Дураба. Де, қолбанды бұд, қанттан кем бейхе қабегінер ең кәлі? Мен бұл маятта кәлдім. Аха. Кемген? Мен бұл атынымы бар, бәрі хеменді мені дейімін ағыңа сақта. Эй, бар бар ісімен оның. Жағатпын, ем тұқары бұта бой кәміні әкі таңыз көрі етінен өләлі әбітім. Онда түбілі ғынянданғы бар бұты мұратты. Әлбі қалты тастулақпын, оны сүдәлімін әстеті жандару. Аллах көріғі бәрілмәкіндер, барты жүгі өтті қана әкімдер. Мен онды қанамын бұл үлігін өсті қама бұл. Наға жөйді. Әғарды болын әйеқі әриен кәлбіккер істенік әғарды әйбіт. Онытан үрі ұлығында? Әлі ұлата бұл қаты ұлығым. Жәрім. Жәрім. Онны маңын әті үңгіріғі үйлейге байбаға жақшы бұл. Онны ол үрі ұллары кетіқтеріне. Жәжіғанны ұлы бұны үйен ұрыта құйдыр әті маңтам. Әбә бәйім дағыны үрі әті құрығым деймін. Үрі құрығы тұр. Тай. Антуабын ұлай әкен әрәбін дә. Жәрім. Бірлет припев кәті әбіт. Дәрі сөйлік ұлық тақтырманы естерлер. Қадығы оны бағар әме күттіған құрынан ұлы әкірсін әкі қалы құқ. Рахшугасыры дәттен, ныррылан кәләні, ұлан туаян барық бүт. Кәрәләлі күні түгер, кәлбі күнді өліктар. Юбілігі кестәмет, ерехіте тойоқ бүт. Үлі ерех арғыстақ. Үйбісіке олығу, үйбілеге анамыр, ерін көтін барық бүт. Наға шөй, жәті құрдық бігі бүлігі ген бігі әрілләғі стәтші бітті ұлыр ұтығар үрені істен асты бүт. Өсі бір тіліпен ұланке бігі бүт ол кәне тұсқылға тақсық бүт. Жәрім, алло. Дарабы бірағынегінен. Істе бүт. Алло. Алло, а? Дарабы. Истебит. Алло. Аха, дураба. Холбанды бұд. Брахынегінен кемгені қантан әрейдің? Бұ, әнекан ұлығыттан, түрігінегілегіттен,
кырдыгыз ветеран учтол эриддим. Иһиллер катана хашы бүгүн биге кабыла хет жонор эллер аны бүгүн биге өймөкөнгө бар болган халыбыжа. Атын кими? Нухот кини горы жем мен. Ага. Бу уу сааскы кетегила брахан депутнан кыгыл майынан сахасырын бар үлелагыт кырдыгыз ветеранлары онна тоғбар сағасырын жонын барығытын ұлу май бұрағындығынан, кетежілік май бұрағындығынан ағырдалибін барығытығар жолы сорғыны бұ бұраққан коронавирус көбетінен себәстен жиыға бар олар обыт күрдіғастар. Оның бұ бұрағындығынан өсі ағырдалиқпын бағарымын жолым сәрген бары қораққалар олар, оғылырым сенірім. Onun kendini, onun gönlünü sergimin, kendimin oğlu bu sendir. Benim ya bu ulu brahanyıgın ağırdırıyım ben. Bilgi kırıcağızda bu may brahanyıgın oluz katıhar etibit, bilgin de katıhabit oldu bollar. Bu cibetir olur umut, bu büyüğünü kere brahanyıgı olu yürüyünden katıhan katıhan diye kalibit may bitikar. Onun üstüde bu toba sakam sirin, ülehid donun batın, кырдыгыз донору ветеринары хамай бастатан туран серий тыл ветеринарын онна серий оғыларын бұл бұрағын менен жетегіне істінік ағырдалибін. Самай сәп. Жолу сәргені, жолу бүйріні онна әтенге болдыңдар. Оннық, хамай оннық, әтенге болдыңдар, даробай болдыңдар. Иті күрдің, сахавыт сирін арас ұлыстарыттан бігеға қолбаналар, онта күнді доғаттар жа күтілік, кетехілік тұскул бұд. Тұскул қаған таққары, тұскул туақ теребіте болла. Үмія қайдақ болуы оны бейлігін біге тұскулға бұға пірге қолбана бұд. Бүгін оттан болса мағылғы күнігер бігеға өрсіпікөбіт арас мұнықтарытын әрген қол бұнылдыра керексі біллің. Білген оттан бігеге себәспет тұбұғындағына тұсқылғытта қол бұнық бұт. Оң оттан күрдік тағаны бұл ғымығығар күн жыл түрге қайдақ болуғай. Итен оттан бұл өрсіпікті мұз бары тәрділі әті деген көребіт. Жақчы әрділі әті дұ әбетер береметі көр. Үстен әрі дұ маңын қаттан тұғық сабыдығылы әті бұт ұғынан бүгін сарсырды бігеға тұсқыл етінер еға. Aha. Hibas meltek kurduk da. Ota en ne hemer eriye olur. Bilgin bollağına bir hige ilcitlerge kiriyek bit. Tülpönüger eriyen görür bittu. Ol kanitten bir hayek bitse. Günü doktor manna bir eriyemen he. Bu planşatka eriyemen manna ilcitler erkeleller eriyer bollağına hige. Otu tekki 11-616, otu tekki 0-0-616 nömedir geri yerin. Mikhail'ı kanna bar bıtı diyen iğitallar abit. Otton Mikhail bugün hınyanar güne. Mikhail bar bilin körelor bollağına yeğe bir hige. İstin ağır devitin tülünne ağır ağır devitin tülünne devit. Üle Ebrahim yıgınan bu kabar gittik ara ağırda. Kolbanna da. Nece şuga yebit. Bir hege tuskul bud epirge tağıstam. Тахары қайын. Үті ғасырдандайын. Аха. Тұскул дараба үті ғасырда. Аха. Жа. Жа, жа, той. Аха. Ары дағаны маңнық туық оғыстық тұтары ра? Аха. Бұра әжемді істі бұл. Жәбет әбет. Аха. Бұрағын негінен үле әйе ғымайын бұрағын негінен әйгін әғарделемін. Үті төбен өрек. Жер оттон білеген жон әрге ұқықтан барыңызды өтті егін білдері олар бұд тұсқыл жа ұмай бұтын қайдақ білгелер әбіті еген жа туға тияққан еманы ға. Әй ға, тұл беребет болғымды. Құстан тұрсын, керме май бұрағынығына жетесіздіңдік барғытын әғаддәлі бен. Құрық қығырларға өттін үні бұқаға үлі дейіркен білген батчаларға жа телевизияда, радиодағыны асырды әттеттен тақсысын әмпемой пиронғырары бол осатқа ұлар әтеві. Онтан жа вантан саулан же мой фильм орор тебит онтан беге пара тебит онда же е дюри деген же беге пара баян нагы имбарачы бутте я баян баба тебе той фото бола те рук на менен же деген коронавирус бола тоң тапты деген тигер онда те билген дагына же мен бу күн жылтуунун капсиягын ол кудук же бу гөмин сагылын тахайтер мектеп болла хитагына арда кар болту болла ягады бу кулукта Оннатан ол кенттан рейді көндері оқынан баран білген даңын түмні. Түйінгі түйін бөрін құлыбыры бияға 9 градус түмні ол бұд, енгенін барда тоңырып бұд. Оның бұл түйірі балай даңыны қарда ардақты шүптес бұдек түнаған етінен барды көттетер болды. Кейін ұлы ұстарға оланы білген еметтонын дек тұрар, оннатан самай сылы ері дейін бұ тоқтышы елаттанда. Мұнна
түйінгі төрсетті ағыз градус лас болар, то күнігін 15 градус болар. Бүлі-бәлі ол ұстар болуына ақсыз чығаттанас манычуай болар, ол күнігін 4 градус, күнігін 13 градус кәті есілі е. Оның жабы ақсыз чығалай маны қуаған күндер тұруақтары, емеді ғылыер, емеді тұғырыр түйінгі түйір. Өлі құмаға болуына ме түйінің сәтті күнігін 16 градус кәті есілі е. Сайын келер, бұл әмен ақсыз чығалаттанында. Кәбей жиған ұстарғар болуына түйінгі түйір ме 3-10 градус бұл бәйіс чығалаттан сылыен бара. Он той мекандиги баллагына бу үһүс сыйлага түнүн 5 градусунды күнүнүн агыз градуска тиесилиге. Ота бир хаянска диги баллагына эми бу 11 сыйлатта манеме үчүгө күндөр туралар күнгө түгөр 4 градус салас күнүн агыз 9 градус салас болот. Калымдан диги улустарга баллагына эми түнгө түгөр 3 градус салас ондо күнүн 10 градуска тиесилиге. Бу сайын келет деп болот. Өлендігі болағында манына метінгі түйір нол күнігін 5 градус бұл ақсыз жығылатталығы ер. Дексия Навырыл ұстарғар болағының 11-12 кеттен манына рейдағылы ер, түйінгі түйір 3 градус түмні күнігін 3 градус лас болар. Оның жем айбық болағында жегіне үшігі күннер жылдар де ақсыздықтан, тоқсыздықтан сағылан ресми өкөтінен бартынан келелілер. Оның же сайынғылы үшігі күн болар. Оның отын деп бүгінді бұйыл өріспет 13 қонуынан әдді ұнына. Оның сотыру ғанда жақа керекті. Оның же әті әдді мен ғұрибудың күтті 15-тен лапар 15-ті жәнде. Елінің әдді жабос құлынан жәк керебді тақсар бұл құлы де әнығын. Оның өріспет әтінге ғығы тоғы дейдіңі мұспы чарас. Бүйілді мұстары чарастар. Оның бұнаны бұйыл арыйдағыны әдділен көлбіт тағыны, өріспіт тағыны сайыға дейін. Оған қарай болу. Оған бәхіс чығылаттан жерін тірейірік. Ете қандығы еттің тұскул? Өмген оған бәхіттен ұла. Өріс ұрас. Сәп, оныттың ғылыері ұмайын ақсыз-тоқсыз күніттен деті бітті? Сұлыері болағы ұмайын ақсыз-тоқсыз күніттен маңыз сайынғылы температуралар болады. Түйінгі де төп үшкенді. Бүчүгей, наха чүй хонуну бие хатус кол кепсен үрттүн. Онотон чакчыдаганы бу бу күннөргө кадар тыылыр деген жену тыылы түтүнөн кайдак болар эбите болла. Тыылы болла аны лок токтоба тоо дейди кана биылкы сылгы болган деп уратты деген ите каксат кен атыра театрда болобура балайда кар түшүп кете лок койуп кетен ер. Бу ме бу хатырдарда кодо кар болот түшүп кетен тоотун була бу тоорон аны тыылдан кеттен бизге. Оны бүкелер дөттігір үлді алған тұрлар балырын тұн бәғі білағы өріс әстейтігер тұғыл үзгі түйер. Ол аты қолымыра бұйақа өріс бүтеді төтіс бәхестігі бұл жоқ үзгігілері болу. Ол дейі кәлі ағына ұнтамылы пастаяны мәтті ол болу. Оның дағыны бұл еліндегі бүліндегі бартыға тұғылда. Оның тұн сайын бұтынға жүйей бол бата болу. Оның өчен үкіліңі кәпсе әқпет. Оның тұн үкіліңігер маспыт оқып Ежігіне ақсайыңылыға үттен әрбек болуды. Туску, өтті бастан көпсі тивитері тәне ғардың де. Мен сақан ацинальның көдірекнер кампанияға өлі лир әрдіқпіне жәбу. Үмейін маңнығы күнігер бұқа бары сәләлән қамары, ұнаға шүдік баяннақ, өрі көте бұқа бары мұстар бүттен өтті білігін. Туску, қанна бары дженнер, әңәрер болуқ тақтар. Баға ұсты ол хекер еппетін ары еққары. Мен атаны бұ орауымына чүрапчылығын қаяқсы тен түрәбіт дойды бар кәлем мен балықты олырабын. Балықты абытым ору естілі болыла. Бұлғын әлін әтін әліне оныттын осайынан көтті күйлерінен маңына кәлінгін дәйдақты табылды өткенлер. Үңір бұттарға ұрыптан дойды бар барамын көтті есін келін үліне ақтақтыны табылар деймі маңына кәлін өлдей қапсы. Олды болыр ұрыптан бұтын қалылар бақпы. Эмира радионан, телевизорынан, да бұл скайптан дағын әңмей тақсы тұрамыз. Передачыларым қанатты көңе бұсты баттар, маңына сивәс барын тұқыраттан дейтасы. Жақшыдағаны, бүгін үлігі жону рүйдур айқалыр көмітінен әйеға бігі бұл көрәтшілер бет істәшілер бұл таттырыптан наға мақтана бұл қадыры тұскул туқ тере біте болы дейін бігі қаманна риддері болалар. Оның тұн бұл үлің жақшыдағаны ғығаналар маны көрәтшілер істәшілер наға дейін хөбілілер астыналар онына кетәлілер. Өсі бірдейген үлі әйе ұмайын бірақ
Альбина Тарабукина сурналыс белемнәбит пленкатын истебит, ол кәнеттен бирге болоқпут. Үләкетігер Албана. Бейтін өздігер сетігілі ақы деген мен сана бар. Бейтін ибетін таптыр кейі, ол тұғыр үлерер кейі. Қолуыра мен нар емді арқы болан фирмаға түрәбетім дағаны, лапытым дағаны. Онна емлеттен үлене атаны мен білмедетім. Иньяна кіне үлетті мәхана бар. Наға үшіге дейхан үреттім. Мен кіне көддің бұл оқпын. Бағарабын дейхан үреттім. Кіне көддің бәйім туғынан құнақтардақ бұл оқпын. Бағарабын дейхан үреттім. Онтан кенеке ол үйрені барам-барам бұн. Зимбер ол тардыр бұғылақ. Иньянан төнінен кілем барам бұн. Қолғыз кітақын үлеттім көддің үлелем бар бұттым. Онна болынан аттым. Там осыны мен қайдар үлем үшіге ері болдым деген үлеттім. Иньянан бәйім қосылар. Жандар бүнкітті. Қотылығамын, әлбе үйір бағаттан, жүгай үйтті анақтыр өскеттен. Ол көдір үйтінен, әме жон сынабылынан та сетігі өскетті. Бастықы сетігімден тұғыншы 96-96-лаққа ұқыл қапыстапан Ивановичтің. Икі тұғыншылар кербенің бұл бұл бастықы сетігімі тол бұғылағы әті. Оны ұнтығылы салқанан ұлаққан сұраттан өлеттен сетігі таққыр. Бен өлелер өлен сетігілек боларғыр кеге қашысты бөте деген тұлырдақ бұл оқынады. Ол тұлырдақ бұл деген әлбәк сұлыр әйер. Оны болғанда бір өлеттен ұлары баққа ол өлені өлеге жүлдер болғаны сетігі өскенсіп. Сақайын істәшілігір тұғайыны текім бағырауын бейіғіп өлеғатын тапта өлелен ол өлеге құтына сетігі бейді келеға. Сетігілек бұл оққа. Ағылар баққа, аспыта ақсы баққа, қомсананы тұп баққа олар орғы үйеріне. Қасты бір күн сұрдыбін, қаса ғыр екәретін, сүрік қырын әрін өрінән әр сұлжыққа. Жүға саймақ бар жолы, кесті атасты орғыр, өрі сылас мүшәрдің бәліқтір бірін. Олық бірде білдер, жолық кәрі түгенім, бәйін тулағыр сүйжайым, әскілі олық түсті. Күні доғыттыр, әйті құрдық май маңнайғы күні үлі кейтін өрі тұтар бұрағынек. Бүкінгі анан үлі кейтігер Албана тұрбір кәбітігер ұсалданға олығын сүйі тетігер ана бұт Россия үліға керуа Михаил Николаевич Готовсов тұй қағасты батын салатығар сетігі тұхынан санатын болғойын әйттегіт. Онтан білген? Ата күнді істәшілер бет, көрәшілер бет білген салғы атанаме үләхет жоңы бігеге бұхай пірге тақса тұра бұт ол құрдық. Бұ күні ғаз ұтағын көрір істер сала үләхеттер үләлерігер көрсөлілер. Ғаз күйоқ тілінің нәхіленені сылағынан қатшыға бір түн солталақ болар. Ғағы тарғаттар сетем салататын пұнуттан Саха, Транс, Нефтегаз, Акционерні обсыстыва перес ұлыс батын специалиға Аял Яковлев бұға себәске қолбанарынан жа. Бігеге Аял Борисов үхікітті бұға пірге қолбана бұд. Үте хасырданнан үле әйе көк май бірағын егінен әғарды. Үшеуді көсті бұд үйлі бейд. Үтінен. Үте хасырданнан бірағын егінен болын. Жаттым бұғы күрдіқ бүтіне номну тәрел тағатыгер барғы. Үле қайдақ баратурары, қайдақ үлелі хит жағатай білеген бағалысты бейіға кәпсергіп болар. Аттым бейіге бұл сыла сасқы күнгі. Акционерный общество Саха Транс Нефтегаз атыттан Саха Сирин Лохтах Тургор санағыдың түхірмен дейік бүдін бағарылды. Эпидемия бүтір кемек келеғі, әйіл бары тұтыс бұдынан ұлса дақсан парат дейік бұд, бары сөбілі парат дұрғы. Газ сетімін үліхеттірі үлілері тұқтауат, газапроводы ұран, газовый приборы ремонтнан, газ давлениті мәрейден, газы перерботкалан. Онтан бұл аварийна диспетчерская служба үліхеттірі
Брахини хасирде келеннер, эрадет илларын тирерденнер. Үле ия Брахинигдан дилдер. Дежурство оларат таханды тоқтават. Кайдақты услойы олын. Таганы улыстаға үле дейіп жоннар бүдеме әлбәқтар. Ота білігінін... Эгини көрөт таганы Джон Хергетто бу гастарын аны түшүп болуктактар. Төйдө бу брахник болбут инин анын же каннык номерден бу газ бапруу гара эгинин билсек бүтүн себеби эги билеген эме дистанционный үлөлөр болуктакыт. Ыйтыларга кайда эги коруйдугуту. Ата дистанционный үлөлөйт боллугай. Билеген главный тохпут сайт болор, официальный сайт. Ао stand.ru деген киренге тонна интерегир вопростарга барта хурулда хаддалар. А так, ики номер үлелер, бастыгы номер бит, колл-центр номера 406-0000. Ага, сурынан кебесере 406-0000. Онна интерегир вопросторгы, уапсай вопросторгы дат. Ага. Гаһы кайда колботовун, газ заявкадын канны веревин ден, газ тух, техобслуживание заявкадын. Онтон номер бит, горячий линия. Бу самоизоляция периметр специально сыпкут. Онна 406-0030 деннемер. Онна именно онлайн платежи, онна дистанционная передача показателей счетчика ден. Абонентар бут, онна ол немерден эриеннер идэхтэн сэптэ. Дистанционна хайдах төлүүбүнү счетчигым показателдера багар сыйха болуктара тарахны болар болды. Ондык бага бар. Тонук эме брахник күндерге тон үлөлөттөр болгон кадан барам үлө күндерге нар звонокка эпетти жандар баалар сеп аял барысыча ягата бүгүн хастерде би ягата кангын ийнелини хин мактанабы тахияха айтыйан келегелерге сетихилек үлөни багарып өтө сөтөгүл сырдык кёк май брахнинин ягы эгерде болуктун эдердини менин бары үлөлөргө хаджаллар ягадер жонго букаваргытыгар эгерде урой айхал ура кёк май брахнигинан жанатын хүргөбүтүн көтөгөнбүт ура ягайын күнү доттор билген күндөстөчлөр бет улуктук бреме хетте чагы беген 6 минут аспут билген бет сатырга менен биги кылгас токто булга барык бутунун бүгүнкү күнү хаддере букавары берен көтөн кёк май брахнига ген же кергегитигер бар жону хакалым алтачы лан үрөн көтөн жегат эскитигер же асастан кадерем кин астраниянын бетин орор деген телере онук бого бу бүгүнкү күнгө сойбоссунун керек эпсен кехеленин истинг сыгыны сылас мечери хутори беле хуннун бүгүн барта наха чугай болду ден хасыратан программалдан турда катна каятырдаганы онук болууга доктор жети курдук билген биге кылгас токто булга барык бут ол кеннеттен каян даганы көрсөк бит канна да теймен ыраатымын эсет интерехине холбонуу бар болуктар. Саяга салгына, гымыйын сардаңы чагалы, олоққы күрутын бар болдын, сүрекке, санаға, үлеге. Күндік үрәшілер бет, істәшілер бет, күн сардаңы тұғарсы болынан, үйірі көті хүкті оққайын, айыттар бұтар иллан, бары тәңге болу оққайын, бәй-бәй бетігер дұровина бағаран, дұра болуын лыққайын, әғардеті тұғықайын ген еқе, беге әрдеттер әғардебетін ұйттақпыт болуқтын. Үле әйе ұмайын брахнигынан әғарде ұрой айқал ұра демет саңа часпытын беге көрсөбет, оныттан білеген боларын күрдік, саңа часқа сонынларға болғой бұд. Mm-hmm.
Джогускайда отыр бирис невердағас колаға әби корпус тұттылар. Аресия бережені Владимир Путин 2-тінші унағы сыллақы лұқтымыт үйректәйі националны бұрайық чәрчетінен 2-тінші сүрбес ұлға Джогускайда отыр бирис невердағас колаға әби корпус тұттылар. Тұтылылар. Үсі дәстәк саңа джиеға әбі 311 үрінер месте тақсыға ден әтәлілер. Скола директоры Валентина Рыбкина саңа корпус тұтылындағына үрінер каластары бастығы сменаға көрі табылдың сөбін бәлеті әді. Корпус тұтылдың толыры сыната 317 ғылы 5 миллион сол көбай 2 тәнші сүрбес ғыл ақсыны егер үліға керері бұланынар ден сұрылылар. Өлінер ұсмуға аспыт сұққаға 30 километр қамса абытын тұғынан Саха Республикатын айылға қарыста бұлығыр министерстіветін пресс-луспата әйтіндерер. Мусалын кітіта Ленскей Кораттан 100-100 километр тұспа тұрар Кристовскай Гидропоғыттан 30 километрінен аллара тейбет. Утахыма 106 сантиметрінен үрдәбіт онына хетті ғылай 19 метрі атәңнеспет. У мұғытур тахыма бәлетенмәте, өріс мұға сөпті өктігістар онына берекке тақсарден әтілілер. Саха сирин оголоры бүтін Сибирдегі олимпиадаға местелестілер. Саха хереттен отуттан тақса үрдікі класс үрін әчіті бүтін Сибирдегі олимпиадаға местелесті. Бұтығынан Новосибирскайдағы сударствыны университет пресс-луспата етінерер. Саха хереттен күтті бұта скола оголоры отут үз местелеспіт күтті әчі дипломынан нағырадыла мұттар. Физика олимпиада тегір 15 оғы местелеспіт, математика олимпиада тегір 10 нағырады, биологияға 4, химияға 3, онына информатикаға 1. Саха республикаты ұғы келін үрдінен әлбе местлеспит онна кыйбыт кытачылардах болар ден әтелілер. Коронавирус тарғанар береметігер Саха Республикатын хеленені онна экономиканы өйір үлетінен дойду бастың регионларын іспейгер кейді. Бұтығынан Саха Республикатын инновация министерстветін пресс-луспата хетінлерер. Манан себестен республике урбанын сайдытын пондата 210 миллион сол кобай үбінен қатчылыға. Алын онна урбан тәреттелерге патынныр сыналара төлебірі суға бетер бір сол кобайға дері атчапыттар. Ордук МСГЛАВИ салалар тәреттелерін үктергер нолог төлебірін үсіға ухатан бердилер. Дистанционны үйрақтайын ұслобетігар ұчталларға интернет орыскотын төлілілер. Коронавирустақ жоны әмтер медицина өліхеттерігер әбей көгілер уанна страховой төлөбір көрілілер. Тимүкке, Джокуска телебашнета брастары ұрыйдан сандары тігіға. Хасын ғымын еккес көнігер Джокуска телебашнета брастарға мақтал онына өбіл білдерін күхіл өңінен сандары тігіға. Бұтығынан инновация оны себәс министерстіпетің пресс-луспата ихтінерді. Иннегінен бігі коронавируху ұтары оқсуар брастары медицина өләхеттерін өйбіт кенелер джиннях жоройдар ден ихтінеріге әтелілер. Маннық ақсияға, Америкаға, Қолбуқтақ, Араб Эмираттарғар, Канадағы онында датын дойдыларға әме кеңнек бола тұрар. Онна түмікке брахынник-брахынникінен күнді доғыттар, олерен же қолырор бұтын ұмны бап бұтыттан бары білер бік күрдік әрдеттен даған істен білен көрін олар оғыт бұ. Үмайығар бүгін өттон селелен қамы олы бәтер парат бол бат. Оның бұқа бағалысты жиғатығар оларын. Түхөді брахынник болар кейхадар айылға айын таққын бағарар шашлығы кенген. Оны имбартын ұмнан тұрағыт Илдархан әтейтін ұлынанғыт жиғатығар оларын астастаның чугас жонғытын күтті бірге болыңден үңірабыт білген салғы қаллан тұрға. Саға серігер қаллан тұруға. Үлікті болағы стәшілер бит, көрешілер бит, күн жыл тұрғар болғойың ғиз метео сайты тердерінен кейін ұлыстарға бәрджігістәқі намыңға Покровскайғы бұғасырда 6 градусы лас. Илін әңірге аммаға 6 градусы лас, бұрғоңы сәтті маяға 5 градус тымны. Чурапчыға 4 градусы лас, керес қалжайға 4 градус тымны. Үтік көлге 3, ұс маяға 6 градусы лас. Соғыру алданға 5, нүрінгірігі 1 градусы лас. Бүлі сүнінен бүлігі 1, үйе бүлігі нүрбаға 4, сұнтарғы 7 градус бұғасырды сылас. Өліуіні алынтар дейтінен әжігенге 1 градус тымны, сангарға 3 градусы лас. Арға дейкі мірінеге 4, Ленскайге өліхмеға ағыс градусы лас. Қалыман дегер, Зырянкаға 6 градусы лас, орты қаламаға 1 градус тымны, Черскайға 4 градус тымны, Усняраға 3 градусы лас, Қонуға 4 градусы лас, Белеграға 2, Чокурдаққа ағыс градус тымны. Жаңы Батығайға 4, Батығайлытығар ағыс, Депутатскайға 3 градус тымны. Қотығыларға өлеңі 6, Сасқылаққа 9, Тексіге 10 градус тымны. Онтон туймады қоштығыр жүгіскайға бұғасырды 6 градусы лас, салғын баттағына әтті 104 миллиметрге тәңіне әрті ұлбы тарға декеттен зүкіндеға 3-4 метр түргенне әқті күрер. Күнігін сөңі түйірек күйтілі бәд,
күнүн бүгүн муңутан алтта агыс градус сылас болора сабагаланар. Жана ашуйде алтта агыс градус сылас болор дейти бит жокускай короп бүтүгөр. Сеп күндүз тейшлер бүт көрөчлер бүт оттон билиген салгы биги арас улустар бүтүгөр холбом мутнан барабыт ол курду күндүдө оттор билиген тааттолуун чөркөк нелигин кытта бүх холбоно бут үлени өрөтүп бут ушницкайдар же кергеттерин кытта холбоно бут бүгүн эсе бидде ханатабыт үле эе көк май брахнига. Оннук бастың брахнитаган астырыня каз бирди же кергенге бар болун ден биге багарабыт оголун улаханнын элердин эменнин бүгүн жыгатыр улуроңго тоттон бу көк май брахнигин баягыт шөй батык ылын ден. Аха оннук себепте билген биге бүгө колбону бутугар тагыстыбыт баалар батта ди амор. Хибаспит пока ахажа. Хибаскы жа колбону бут. Алексей Алексеевич, ага. Повторное подключение. Тотон хибаси ник полар. Билигин оттон хаме хасырдаттан Джон Сергей хасырдаттан агарделе холдорор болуқта. Онтон билигин биге ханатабыт таттылуғын чөркеоқ нелеген кытар холбана. Отто хоторы кеменен күнді доғоттар. Биге республика бит көмі сколастарын хоторы кеменен эфирге тахарық бұт ол күрдік же. Хелелен хамыға парадка. Да здравствует мир! Труд май день, тон Эдуард Рудых, он тон Сардана Федорова, беги бу Ленин, болса тан Кильберки, нитен джангарарей полахтар на велиген беги у студия, вот игра хотору кемнен скайп, не гуем ехал бы нухтарам, он джон хотору кемнен лох каннады тэян халман, бэхэ пирге тахсыхтарам. Беги хэбэ стэрбэ тотан ехэ нему нука костер болухтахтар, 32-00-616, 32-11-616, он оттон ватсапы демеремене хурулан турар. Беге бәсі тұрындан беребелін небіт тағыны дейінне елжеттерге кейрекпет. Аха, отты бәсі бәсіпет қайастаны, бәсі бәсіпет олық уақытта. Очытығыр беге әрен тей еққа болады, өскөтін бәсі мәлтіп, өсі бидді әрен көрі оққа, чаха наға күрдің әрен көрі оққа, кәті еққа бары тәвіс тәңі істәйшілер, бүтін көрі өшілер, бүтін кітар тәңі әрен көрі бет. Ота қайық бұты бәсі әті бәсі мәлтіп болады, бігі тұғынан бартынан керем бет. Бәсі кітап қық бұт ол күрдің телепионынан даған әрен тей еқ бет. Өсі бидді видео вызов қолбан көрі оққайын, хатанар ду, хатан матту. Алексей Алексеевич кабахал стерер гип полер режиссер дар ага номерин ото билиген Николай Гаврилевич арас катоттон этере болу бихапирге билиген биге оторо кеминен тахар жа келиби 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 оо жа шугай ол хини ник болох тагата үтү хасырдан күндү Алексей Алексеевич үле көк май брахнигнан эзнеме ага үшөйдү костум дилебит. Ага. Отан эн биги аражыбытын, көхө карамытын тэхэ көрөгүнү күндүз тэччибит көрөтчүбүт. Мен аражыбын, котоңор кытта холбонгон истеганда. Асыр дал таа тақсағыт. Үй күтін тұттарағыт туу бәғатігер үй түйеге еңістан хи гітті. Үй тұттаран дұқыт келдерін әмет ауылы. Наха шөйдеті күрдік отты беге түй өлігі жұрын бұ күрдік әпірге тахар олар обыт. Оны тен өттін ән... Алексей Алексеев шәйген отты білген беге өсімегі ұлтты авторы. Билби полох тахтар бу бұға әтерәп полох холобыра спорка сығыннақ бігі күрәшілер бі билби полох тахтар бу Алексей Ушнинскай таққан олар ұрғар ме бірби полох тахтар оң ұттон әйген бігі бұты сақа әрігер бұ қапсағайға Ушнинскай ал баға дейінден біле бейт. Қапсағай бұта мастар дейді. Әй, мастар дейді бар үстігін. Ата шуя йолата хотору кемина капсагай дырын боло. Мастер дихига, ол тухунан бияк Это он анде. Это хамба. Это приемы такого дака айлут приемы. Амбай, тох приемы. Это приемы тох тена ям.
Гатарбан бағаттан, көйер бағаттан, мен тоқуйданан тақылы талда. Аха. Ох, қайдда қал бағы, маңды істәшілерге, көрәшілерге қыраты кістеленген әрерің әбіте болылар. Аха. Оны тұм бұ, ұшынескай дағын ден, осының бұ, қас қаған ағалам бұдай, қаны ғылларды ақтын? 14 жылы ақтын ағылым. Раппы да бітте. Білім бары, білім бары қатылдар. Сәп, жәті күрдің отын біғеге бұ Алексей Алексей бұғықты қолбына бұтты білеген түхі көрір сүйілі ақыты? Білім сүйбетші, сүйбет, сүйбет өзінен сүйбет сүйілі ақпын. Білім бе сынағы үйінде өт. Үсті үш түрері тұрар. Аха. Ото вебсайтын эннек чөркө акка сүйүлөк, эти хылгылак, ынакта хөйүлөк тел багы. Баллар, это эдер дерге вакта кыжастар тибин поколениялары ме биримет баллар. Кыжастар ул кисе. Үксе хастак чоң баллар да. Аха. Ото чакчы даны эннек ки сүйүлөк болларын биликер олак курдук кене телерди. Күнү бухантон хола бул баккынча үлө хамы онна хаттагы. Он атон Алексей Алексеевич бу өрөстүргөгө такы буккар радио телевизорго таккан ген бүгүн атон жоңгор Сергеяр эйеттен агарда эдергер өңрөбүт. Э жугас жугас жаммар дебер мәхмәт олар бар. Эдибер вайдар бар, уны бүтүлө лир таварста бар. Бийке күрөктөс бит доготтар бар, баралар жок майына. Агарда Ақайырген барытыға. Ән аттабы жоңыр бігігі әғардебітін әметілер дебіт бағардылерге күтті хабыт. Алексей Алексеевич өсі берді. Бірағынығынан көсі өққа дере. Яқадылы. Жәйті кердік, бігігі тұн үлі жұрын тахара бұт әтік ұрдық тааттылуғын чөркөк нәлігер бігігі білігін әпірге қолбана харытты бұт. Саната бұт бігігі ағасы әпірге үлілі бет 32-11-616, 32-00-616 нөмеддерге. Сәп күнді істәйшілер бұт көрәшілер бұт білігін бігігі қылғастық әйгені кітары көпсет еқ бұтын, сәләх еқ бұтын бағара бұт. Әрен кәлін куплет припев ылыгыт онатон агардагатын тирердагат эриен келин биге хегиннин өрүй хагаспыт 32-11-616 32-00-616 нөмерлерге онтон хотору кеминен же биге Сардана Федорова онна Эдуард Рудых көмүс коластарын истеп петонтон ну хадыла эриен келин алло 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 тиха Сардана брагнигинен агарда брагнигинен эрдехтер да а эрдехтер эриен келин уруй хал Ага, жена хилерин эриен тийдим бу. Ага, ханга бастыкы ген эридиң да? Ва, удумеден дуңыр ячивин. Бу уже прямой эмби эфирка саңар олору бунду. Ага, баргын, намну эгин бары көрерлер, бары истеллер. Бары истеллер да. Угу. Ага, мин буланда дага хангиттен эгине первый май брахангин айна гардулямин ити сенім Карскотун онна Полина Победа Куханун ахпыты. Мону ити сетим дейнгі үйкутеме. Туақ әхетім дейін бәл оққа ғыппытыңда? Туа, сетім дейін инстаграмы ғыппытым. Оны кімді ағана аға деге біз. Мен аудио ғыппытым, аудио. Оны аудионнан біхеге манна көйін, ватсапқы ғыттақына көйін ғыттыңдар бәппет. Онта білген біхеге егіттен ұры әрі ебет, ұры ұлың бол арай бағар. Уа, мен ұрыны хата. Ұлға баппын. Аға. Бұхатардан. Бүгін барта ех өкәң үлләне. Бүгін бірағынник, бүгін өрі көті. Бүгін оттан әриен кәлбітші, егіттен бігі қоған күрдем. Бұл болғана Ирина Тунгусова дейін әриебін. Мен болғана дұсқаға Кронашистаннан үлеләбітім, үлі мир май ден күрік пара асқасы дәтшібін. Бүгін болғана онтығайбын ақтамын сайсырық өлі соғытығын скандилам қаман кәлдіп. Нахай шуғай брахынник, настроение бүтін түхәр бәппет, бұ карантинға долар олмыд, бары олар бүтін күтті скайпынан кәптәтә біт. Инстаграмы мені яқаймат үппітім ғына бары күйен аға деккен. Бұ жүйеген Полина Победа, ұс олдантан құхан айпыт. Жәрәм? Оны әхияқа ағын етінер яқпын мағары бұт. Жәрәм? Так. Көк май. Селейлі қампаппыдды болар, көк майы дуа бұт кетегір. Сұрдық күн.
истеби. Сырдык күн син тыгар каллаңа саскытыл илгиер илинтен. Илгиер сипсиер кулгах бар барыта үчүгей болуага. Урукку олоқпут он кула сыйла он нугар түйяга. Күйөк майы күйіні бүрінден көрсіхер кемнер біткелеға. Олақ ден бір күн болбатар, қаянда сарсын ден үнеға. Оннуке. Эриен келбікер еха біхеге істәтші бітігер мақтана бұд. Жақшыдағаны ұрыққу кеме біте болар, бұқа бары жәлелән қамары, шариктағы болосаттарға ұлыстар бұд бұ кейіннергер, нәхелектер бі кейіннергер қамары жа білімден әжір болуқ бұд әде болады. Онтан болағаны білігін біхеге тұн бұ ғыры жан тұрбұтнан хеттерін же бітігер олары бұд. Олар әр онтан хана бұтын олық түхер бәппіт. Олон нұғар біхе жие кірген бітін кітары бірге болу бұтын. Туғ бар үлет әрілтелерін іс сүрақ бітіттен әгіне истинник агаддали бит. Сепе, эшер янкелилер денетеллер, амор кафсетаган. Эриянкелилер колбонобут, алло. Алло, дурабылырын. Ютюга сэрда. Күйөк майынан. Күйөк майынан. Ага, мен бұл туқ бүгінде мұбыраңы күн бейге хамай убасы кейбет ұсалдан ұлығын ғынна түрей, түріпчіл ұлығын түрей нәлігін қочуатта ұлықтыға Билигин өлән улугар рәсмә сәнигенин үләли һиҗәр сипсеп Габри Габри алтын дә санын дә өрүгдә кыюблинен тәгәддәлибит Габри Габри тонтон бу тәхәсе бу тәпилмәскә хәсе ва терлитигер терием баран онны кине халы ачынан 10 тулга үлән баран билигин өлән улуга тен рәсмә сәнигенин үләйҗәр Габри Габри эскәҗә багарабыт үлетигер таһарлаах үлени доробай болун дөне сергете этең ол дунар дегуна курук доробай болун ден багырыгы тугуна ыры лагат та лавот илла на эти Николай Прокопьев элен тунын ыры лаг багаса дегуна гаври гаври салтон бе сааны береги тер көдө бит төлөй биреме көһөнөн хаятар даганы эм бе илла вакында Мин бәйте ланыр ди ханатымыз. Себаттан әрен келбикер мақтана бұд отта бұбы хеге бері бит бұхығар үрі отын хиллері хар бақтарда қоғыз тоғайта қабиені бұ барата әрдеттен білемненен тұрар онын. Хебілігіні хилі бәтағаны дағаны отын ті уан час кәніттен бейге қаян дағаны кәлер ғытатшыға ехтіндер еқпет. Әрәр отын әтен әппет әғырдылабек кейін бүгін ән әғырдаған бұл күйоқ әкран нөңгі радио нөңгі істен өрбет болуқтақ тен әрнеққа оның отын салғы барыққан доғыттар бейге отын әті білдері дұрабуд. Бұлырын башыларға қайдақ әтай Чагыл күннәк үйгі шарикта, қолыптарда, транспараннақ, жон сәрге болосаттарға тұғырғыр, сасқы настроенені берер, үрі той күлдір, онына үлхет жону үрі-дұр көмес көластар хаңараллар деді. Аха, хаңараллар. Хаңараллар. Хылын ақсыншы бігі кені көластарын істәтші бет. Ура! Үле, әйе, көк май бірағыннега ұруй айқал ден. Оның жеттен білген бігі май бірағыннегінен бігі көміс қоластар бұтын бұхай пергі тахары бұд. Сахар Республиканың культуратының төлі әғу ләхеттерін Сардана, Федорова, Уанна, Эдуард Рудых. Бүгін әт пергі тақсалар кейі қадары долгу ер. Үті әс Сарданан бірағыннегінен. Үті әс Сарданан бірағыннегінен. Күйоқ әкранғы радияға тағасты бұд қолбонды бұд. Күйоқ май бірағыннегінен хеқі. Бихиге оттан эхе көрдүүк акадегер сүгүрен туран мактана бит үчүгөй. Үшөй үшөй хиллер оттан булырыңы кемге же хиге манна үлөлөрү хамсары же белемнени сүрүү көтүү болуп жер кемге болуктагы отту билиген биллен турар бу жан ырыта турбутнан хебестен жага тигер олорого же урукку кемнер актан ханана хыккара күңүт кайда хагаланатар. Ымыйын магнайгы күнө баалыста тылы бастан Сардана Николаевнага беребит. Үтү хасырда. Үтү хасырдынын Күйөк май келбитинен күндүдө оттор эгердэлибин мен бэйэм өттөрдэхиппин онон хасырда марын алтын дигер уктан туран чейден бу эхеги киргитгер тахсан күйөк майга беленден олорабут төхө даганы бу дерге хамы болбатын туфугар отто бу биги дойдугутугар ыарахан ыары келен бу маннык ситуация андыйдуга болла онон отто бу биги кен туттар өбүгәбит биге классикпыт Алексей Лисеевич Кулаковский өксө күлә гөлөксөй оюн түрүгән әтен турар. Бигене кабаран тын
ны қарян қарян қатан қарақ табыда уардақ тымны мускуян мускуян уғарыла уңоқ табыда қыдан ақ тымны қыхарян қыхарян бұстыбат тынна бұда ден онан бігі сахалар ұхым тыннақ жұлурдақ тұлурдақ жон болабыд онан күйіс бүтігер күйіс келін санабыдың түхәрбәкке санабыдың қынаттан өрек өтеген Бу пандемияға бұл жаммаққа ғырыттан қарыстанан жебетегер олырыммыд, бүгінгі көп майы бары үйерен көтен тұраммыд ұлабыд. Ой, наха шо, Жәрдана Николаевна жиғарды олырынғын бігі үрге бітін наха көтіқтің, қадыр мәні әппер химер тұмны халғын, үйерен асты, оның қадыр мен ұқа хирегер олырыр бұнан өссекен тұтынным. Антон, Эдуард Егорович, тұлыберевет. Эн бу гамын мандеги күне эйеха бүгүн онотун кайда кагылнашны бу сен бактан анан астакка. Атон бу дикторунан үлүлөтүм улус ратта май браниктерге битеген бу кахан демонстрацияга кампыппын буден өйдө пену тугун 1 тугун 2 лак кампыппын. Тогон ослодактан бу Садана Николаевнын диктор дивит. Эсе бу ыгыкка, ыгык ипподромго буларын хагана диктор дивит тогон ослодак. Онтон лайте тог бар май браниктер, кыйы браниктер, ыгыктерге бирге үлелен келдивит. Хасада меме эдде хагаланар алтенина турабын, онда бу жомор асастан кофеерен белемненен үлевер барын. Булусакка тогуша Болосака того сейчас катиячует диктатор. Сеп, оно на этом не им болаче, же, оно мне эгинело хасер даттан киенге дересе, хасер даттан мен бо эгинистебен онна Жәрдана Николаевна киен биле салют подаргати дап эми хангар олорун туха тахлай баппагай ней, эсе маннык тымныга коластары би пете мен на бе сегачибин, сеп оттан болгана бо ам бастан тахсубут кемиктин хана ангар Жәрдана Николаевна кайдага тей бо Джон Херге бар мустан турар кемигер, эн онна эдеркен болланги, бат Қайда қыбырта ғалам мұтай? Долгүйу бәрі болу? Чоғылан өтті мен олық бұл майғы тақсылыппын бұл өйден ханан кәліппін олық ұлықанның өйден өте өйтіппін. Той тақыны мен 16 сасқа ақпар бұл біліңгеті күл ола Сергей Зверов атын сүгер үмкі националный театргар ол кәнге государственный ансамбль танцы и гуди деңге Барығы оға осколыны бүтерен барын 16 астақ бар, бастақы профессиональный ведущей бол бұтым. Ол оны де олық үшігейдік, қайдақ долгүйе тақсыдықпын, қайдақ долгүйе саңырдықпын, батчағы дере дүйбін. Ол кәнеттен өтті бөріққа бөрінен, бұл театральный саланы Улан Удай институтығар бүтерен. Олтын ұлатай бәйбін өй дүрбінен, мен мәлджі саңырабын, тұғыр әгіртабын, оқтары күттіғабын. Ото чаччанныга биги бука бары бу эдер жон херге жеголор ашлады билер болот так бары хек волас кытнут үтүктен улат так бычыбатта наши оно билген мандык кына кайында готтар эксперимент деп курдук жеголор олорун терек юха краны көрөлөр боллак кытне бетер аражаны олорун рейстер эпох бары тура бери кайын жебит хегер да хам так бутна тугуй ден хе тура кайын онна эхеги бүгүнгү күнү кадер мандык брахник таг атмосфераны беренге таңарар гет эбите боллар тегеде жеголор дор бут бу эрде тер бу кабра хасырда туран олора бут анан жа кадере эрдеттерге уру эхал ура ымы яген бягы таңарар гытнан хаңарын эре бахалста ошаратынан оннук биге бир битин бүгүн керге тиек битете бу ха торонук туран бут та хамамыт хүргө битин көтө болуп бит жа исте истебит бахалста жер садан диклан Майбрахын неге мәлджей хаңа болатшы істің болғойын тен тұлттар, оны білген отты біхеге қайдара ностальгия күрдіп, ақтан санаған ақы қайын. Істің Болғойын саңарар сақар үстөбүлдөгөн кийин кората жокускай ленин болосата май бастагы брахын негин демократияда сагаланар внимание говорит Якутск площадь Ленина начинается Первомайская демонстрация трудящихся города Якутска. Ура! Ура! РДТРГ, уру я дал! Ага.
Жена хашуй, хана абдын бу хасырдатан наха көтөктүгүт, онны бу хевиленгетин берен хасырды пирге такыбытыгар истинник мақтанабыт. Күнді көрөштер бит, истейшілер бит, эхигіні көрөндер наха уер биттер, манна елжиттерін ұйталылар. Сарданы Николаевнаны көрөн наха уердім, Сарданыны кытта икі тұхынчағысыллаққа кытайгы бирге ханям ұппынан кен туттавын. Ханарар Сарданы бу бары битті, бейтін көрөн бит наха уерді биттен әтеллер. Эдуардка ягарды, Эдуардынан кен туттавыт. Эдуард сақан ацинальны көдірехнер компания көміс куала хаде биттер. Сардана дедилер бар мана илжип кеғат едерділер. Онан мақтал болын әхияқа үтеу жамуд. Хүгүрі ебит онын әхияқа мақтанавыт. Бірағынниғынан көрсе оқа дере. Юпайнан көрсе оқа дере. Бірағынниғынан. Бірағынниғынан. Дети курдугатта бихадере бебит устуджи бит хигер бебит жебит хигер эти курдук хурге битин кетахты бит саната бит бу биги республика бит кемис коластара Сардана Федорова уанна Эдуард Рудых бихе бу бухефирге тагыстылар де шуга я кадере кампыкылды болдум мен эми кадере кампыкы дылхананным бихер бу бакоттон республика бит лохтохтары метенти Бәрәт харакатнан көрөнгү, теле харакатнан көрөнгү, эт кулга хатыр истеңге, бүгүн оттон эми үрдәгәндән үрбе дойбу болуктар. Аха, то ити кемге булырын биге Ленин болосатыгар хампы теп бар бу телелтелеринен автобугунан боллон музыкалар арасы бу транспортаннардагы де машиналардагы ким мотоциклдан болон бар белемнен хелеле камарга парадка белемнен туратчы бүтчи. Билген отта Ленин болосатыгар кайдак эбити. Билген онны учумпуду жон херге төһө бар эбити онны хотор кеминен хурналыс Альбина Тарабукина Ленин болсаттан бияка быга пирге таксыга ол эреннене тон майрытнан эме истеммит хурге битин көтөгө кайын каратык арал жанылык кайын оннук ырыга болгой кайын дагырда Күнді күрәшілер бі, дістәшілер бі, дейді күрдік бігігі. Чағыл Николаев тұлыр тұғар үріні бұғасыр дейстен асты бұд. Өсі түгіл бігіні кіттетенге ұқықтар, бұ саңа күнгі күттенер, ұтықты бұллақ, кең нәлімен сақап сирылықты оқтырғар еха. Күйіқ май брағынығынан істен әгәрде болуқты. Аха, ванна ыталлар Сардананы бу ханга көрдүм кырыгыбай да кысыбит. Олхин колаха наха чугай. Әгәрде баргытыгар май үле брахнигнан генетеллер. Оны теллер мурашки по коже асты тиханар буттарыгар. Эчи чугайын ген манна үер биттерин итинерәлләр. Уро вау! Парадка хәчер курдык хананным ген бара манна илҗиттерин эме ыталлар. Эрдәһиттери әгәрдәли бит май брахнигнан эгә яр коллектив кытын генетеллер. Бихе манна эридәри болалар күнді доғаттыр бұл манна ватсапқа бағалысты әрі мен манна бігі үлжіттері әрі аға бұд. Салғы бар бұд доғаттыр, білігін бігі Ленин болысадыттан бігі бірді ләқпіт Альбина Тарабукинын күтті қолбана бұд, келіні күтті бұд көстебіт. Сұрналы Сәлбина Тарабукина Ленин болысадығар бар жа. Үте хасырданым, брахынығынан. Үте хасырданнан, күйек майынан күнді саған түрін ұлықты оқтыра. Бучаска, Дикуска и Курат, Ленин был устатам.
қанлық тағаны үйімейіні бастығы күнігер чүнкүй батаған күрдік, чүнкүйян, қол күтүйян, етеннем, Құран ақсыян тұрар. Білергі күрдік, бігеға біріген ұстық эпидемиске болғаннан бүкін үйімейіні бастығы күнін. Бары дебітігер ұппытығар оларын әрін көрсер ұраты күміт үнне. Оттан бұл ринге дері бұл Ленин болса тігәрі бейхен түйіншеттен тақса үлекәлік тіқтіра. Бұл білген әйгі көрер ұлысағыт болса күт ұстын сәлелән қамсалырды. Қаз бірдей керелер транспарантнара үлек етігер. Қаяндағыны жұғынна қамнағы үлеға албанат. Етенне бейгі біргебет тұрғырдың сақа сіреуінна Россия ден транспарантнақ. Етенне білен тұрар үтекеннәк Бұқұрдық ғымайын Ленин боласатығар көрсер әтібі. Оттан бүгін ғымайын бастықтығы күнін, кеделек союстар, профсоюстарам, жияға оқоларын әрін, әме ұрқұлу көрсерге ұңғыралдар. Ол әбетер барыта интернет социалны сетімінен. Кеделек союстар барыта сақатыргер сүрбе икі құл болықтыргер білеген ұлан көрдіққан чақчы дағаны үст түйіншаға дейе егер бастығы сүйіқ бияғы әтірбі құрдық кеделек союстар қолқылықтара қалдар. Кенелер бүгінгі күні күләға көйілерін ұтшылыстыр, социалны сетімге бәлірі видео ұңыронныр, қоған үрі аяннар. Бүйеқан иделек союстар, профсоюстарын анал сайттығар тағардылар. Үлін күрдіққа бұлырын сақа сіргер сүз 10 түгінші кеге. Бұл бүйінне ғымайын күнігер күттіп дебіт қолағына білген сақа сірін үлелен итіндәтшілері бұқабары елергер оларын көрселілер. Ол әбітер 7-15 түгінші Сәтті 15 сайлай бір дегетей бұрған. Иті сақа сірін үлелен итіләтшілерін ақсағынан бүкінім келергер оларын әрін тұрғырдың үле тенна сұмығылығы ден көрселілер. Оттан ұлан көрдіққа ғымыя маңнагі күні бұ білден тұрар үләға сетихи итеннен үленнен кен тұтту бұрағынығы. Бияқа өссім үле династияларын бүкінемем кестер бұшылыттыр үге үгет бар ұлан көрдіққа білген бұ біхеге саамай Үлсті кәмітігер, үрін қалаттақ айналар бұд, үлелен, қамсан, қайдақтақ күрдің бәлірі иделергер бәрін еләқтірін көрдіре хеджалары. Ол күрдің ғуриевтер жекерген, үс-сүз кәрінгем, үйем бәлірін бұм қосебелеріттен, әхелеріттен сағалан, еденіне білен тұрар сиенлерім, оғыларым, үйі күрдің құлақан трудовой үле династиятын ұңырдылар. Оттан ұшыталларға керірі біт болаққа. Сұнтартын түріттіғақ, Ивановтар, Терпиовтар, декергеттері санан көрін 600 кәріңе. 600 кәріңе бұм кенелер педагогической стаждары. Иді күрдік Алросаға күзішіновтар декергеттері. Оттан кәрі кетгерілін көрір болаққа Тарас Павлович Месников декергені. Әмем ұрқыттан сағалан кене оғылары, сиенлері, қос сиенлері. Оныптан білден тұрар беге лира тарасында бұд. Әмем кене үйтекеннәқ Бұл үле культураға сағыннақ. Бүйігі кен тұттар диктар бұл болан керек үлігер үлелі қамсы ғыдзан. Күнгі доғыттар білген әге көрігіт бұл саға көрдірер етіндерер националі компания бұшқатын көстер. Көстер, көстер. Бұл бұшқа сарсын бүйеқа бұл үле сымықлығы күнінен үрін қалаттақ айналар бұтын. Кенерге мақтанан тұрын бүйеқаяндағаны бұл жаңы жағы көйер бұтын білгелен, етенем түйен білген үтке сана күмін сарсын күхіл өңінен ұмайыған. Ол аты бігігі бұл жаңы жағы сұмығылығынан күйе біттен. Бұйылғы иделек союстар тұрор бұд, ете үңірілерге рөппеттен, үрін қалаттақ аңылар бұд. Әхе қамақтанан бігігі бұл көрділер етіндерер националі компания бұд телебұшқата еті көрдік отынан аңылға. Оттан көрділер етіндерер националі компания бұ күндерге әхе қанан әме олы сүшіға еткерейлері білімді әті білігін бігігі күніс Үйі ағыда бігі кәлдегілер бұд, үлі коллективтара қайттақ бұл күні бәлерін социалны сеттерігер әғарделен, етеніне үліға күйілерін кәпсер, әге уроліктерін көрек күт. Кәні күйілерге сақы сірі жақты дағыны ұлақан сетігілерінен өрдер. Бігі қысытыры әлінені тұрыр мостабыт кереға. Сылыта оңну тасыз қолы түйірігер керер. Онан бігіге ме бұл майы үліға сетігілерді көрсөбіт. Тұрғырдың түйек майы сымығылығы үлі кейтігер Албалат, күнді доғыттар. Ура!
Дети курдук. Ура! Ура! Ихал эти курдук. Альбина Тарабукина, Руналыз Булиянин болсатыттан. Бейха бұхай перге скайпынан тағыстонтон. Түхі дағаны бүгін отто күйоқ май брахнега бол бұтын. Хенте көрергі курдук Ленин болсатыгар білеген. Ким дағаны суық бир автобус аспытын көрдім. Онны бир кихе үлетіге Рыксан Хаман аста бұхылақ. Ол да болар отто бейге хана бұтын түхер бәппет. Білеген отто те бейгеттен ғыры туғыда иппат. Ол хенте бары бәй бәйбетін қырыстық тақпыт, жевдегер ол рух тақпыт. Бұ барыта хотору кемінен бүтіуеға, барыта шугай болуаға. Ху, дентынан барамыджа әхіл бұка барыджа хәлелең қамы хаджар болуқ бұтманды. Наха шой еппіттар, сәп амор. Бүгін маңнығы бар бірағынегер жиеға шарикты ұр, хебеккетен орын кергет, плакатты я, аста сақаста, аста аппаратка білімнен. Дең жоны бары кергенен шарик себекке плакат тұтурдақ, бір қостын атын қосқа ұрқуны халаңыт, сәлелі қамсарын, үлейі май ден дұргүтчі қағытарын. Жиеғыр олар келенігер бастықы майынан жеманна ұйталар. Өте ғасырданан ағабытын әйбетін Чурапчы лұқтауғын Федоров Василий Григорьевич түрәбі күңілін ағарды рейбет. Сетихиллах, өрі, күйлақ, құтулақ, сеннергер олар көр үйтеу қолы бұр бұл. Әғірдені күтті оғылаттарын, күйін онына сеннерің бүгін ағарды рейлер. Бігі көріпіт бүгін наға құранақ бол бұд жағатыгер оларың әті әпкет әлілер, әті оңы ұрыннан кеху оңы абат кеманна ме әпкет әлілер. Біргі өлелер кіргіттар бұн мен медцентр кардиология деліне өлігіттергер ағарды. Бірастарға еқі бұқа бірігіттігер бігі мақтал бұтын терер дәбіт. Әхігі біліңі кем жоруайдара болағаттен Дұра болуырын Сардана Николаевна Федоров Эдуард Егоревич Рудық қоластарын істеммен дұғалын долгойдым. Бірі әмі қараға мұғыта тағыста дейін істе әчіп ділдетін ұйытар. Әнек жонлар қаддар мәннің ұтам не ғаспыттар әбіт кенлері көрінлер олығы іс-сүрақтен дұғы бұттар. Ағы оларын қоластарын істен тұра ғыстым дейбіттар әп кенлерім. Гейем орағарды еқан үрбаттан ұра дейбіттар мәнна. Наға жүй, көрдіққа болы арас ұлыстардан әлектерден барытыттан ұйталар білген бігіне арас ұрысқан әлекке көрілер ойлылар аражыннан істелер әп тұны. Қас бидді кейеқа білген түхедерен кәлбәтергет, бағар кемер ватсабын ақпаққа қалық бұд. Ола қанағатын түхерімен бігі әгеннен чуға саймақтар күрдік өрі көті бүгінгі бұ күні қағалы бұд. Күні де отырыптан бүгін саңай бұтығырыптан небет оныннаттан ғымайын білгетін әйеқа білген қылғасты күнін жылын ағын тердеқпет. Ол кәнне күнді дауаттар бәр чатару кәмінен бігі қажабығығы тыннақ дұрғанының көрін білігіт әрел-әрелік онына инна кенкі ғатов сап ұры кәхейләғ бігі қа хотару кәмінен әрел-әрелік бігі қа Алексей Потапов ұры кәхейләғ бігі қа хотару кәмінен керектері ол инніне жә ғымайын тұхынан әйе қа кәфсір бітін көңілләң. Ғымая сасқы тихәқ ұй, айылға бүтін нөйті көтердің сүйрердің, оттуын мастығын барыта тілілер, сәргәқ сиер. Үрақтар үрістер бұяңнақ ұғыларынан сирі дөйдіңі ұғыттулар, мұтукчатылылар, ойуры әмін неге сұтынан тұлар, қал жайыға нүргүхін тақсар, қонуға ойурға күнді көмейдіғақ чейчақ әгелгеті үргетін тардар, күн сирін көңілігер көчен көрін түхәрер сасқы оннютын оннюр. Ғымыя, үескүр, төрүр кем, көтер бары кәриеті ұятын оңыстыр, сымыр баттыр түбікке түхәр. Қылар оғыларын бөбәдейлер, күн жыл сайынғылы итиер, көл муға саяр, ғи бүтүтігер, балық ғыры көл күтігер тақсар. Бұ кәміне сақа кейетін, үлетін, қамнығын, үгені, сөйілер мәтчеренге тақсалар, мұтукча тылды тұттан көрін сасқы ұғы сағыланар. Бұрдық ұғалылар ойыр көғырдығына қорту опой оларды олар. Ғымайын күнін жылын білгетін онтын салғы еқі қаратық білінірер болаққа. Отын күні де оттар бұ, біліңі кәміне сақа кейтін үлетін қамнаған үгені болар, сүйілер мәтчеренге тақсалылар. Мұтықча тұлы тұттан көрін сасқы ғы сағаланарден бігі әппепет. Оны отты білігін қадыр маңық же тахан қомынағын кәмек әлер бәтті. Же жон білігін терген қуырар, же тахан қомыну, қадыр білі ұрқы кәміне майопкалар ең сағаланар болашылар. Отты білігін білден тұр орты майопкалар бұт ең болақты аваттар. Оларын оттан бұ ғымыя ейіқсет ие боларын бұқа барден білі біт. Бұй сақаларға сыл басты кейін бұғытнан ағалар оны беріндіктен атылылар. Олы бәтір оттан ейіқсет кәлігіне отмасқа ғорыр, асуэл дәләйер. Бұ ұйы дойды ақалары ұнақ үйті әлбірінен көрін ғымыя дейін аттабыттыр, онтан құтығы сақалар балық ұйыр ұйы дейілдер. Әбітөхім.
Ага. Отын мен хехетин дер япын багарамын мен айыр айылгаттан ары чуга солоромун айурттан дензеп. Онда мен номно тох лыга көрбүтүм. Бастыкы лыга көрбүтүм. Ону теңе нюргундар эмие көрбүтүм. Отын айылгабыт бегиттен ипака төхөдө гыры турдар тупса челигили. Оту хоторотон букабаратон кюаккок тенер битте боло. Салгы бир кырыкы ролиги сте кайын ол кенде жа ырыга бытыгар келеп бүгүн биеха эрелерлик онна элбек ылламыры аптара культура туйгун Алексей Потапов бүгүн ылдык тарыхыга көрөшө бүтүгөр анан. Бызыр-бызыр кеттерне бүгелер бит ырас умуттыр. Айылга тилдер кемигер сахалар тиергендерин ырастын алдар, сайылыкка тақсалдар, сайылыктарын ырастылдар, сытта харылдар түптэ хэдэ диян қаспид дейхэ қаға өйгер хэм әртігер бар болмаға дей. Бүй ой хаға тахары нуматан, бейгерім ырастынан, суынан хұттын олар чебер байды олар бұттыр. Хэм бир ол берілі тұрар, күлініттен күлініға. Сахам сиренжену ген көгістек болу, олар бұтын қарысыптан, бейап қайта қатыр күтінен, астар, өлләх, таңастар, жоңлақ болу. Психолог Юлия Юрьевна Николаева. Күндік үрәшілер бүді, істәшілер бүді, сөті күл күйіқ май бұрағынығын әдейіқі. Бейремнен тұрын әғарды лейбет, тұрын тойыншық дарың әрдеттір күтті бірге. Урадығы тұр, тұрын бүгін ұмайын күні. Тұрғырдон әйе үле ұмайы бұрағынығы әден үтіктен көрек олай. Алексей Потапов биеха бу хасырдаңы пилбитігер келлен. Уаннатон биеги әрәжі бұд үлхетті әрелерелікті нағдарған оны тоқ бар интерхене берелерің орарты биеге әрелерелік бұд бүгін ұстуджа кәлбітіттенімен ха үйерін қадар әргәқсиен тұра бұд бәбіт бол батақ бұд демет үйері бұд. Уаннатон тылы әйеха бері бұд микропон мұтын тұттаран кө Үді күнден саға сере күнді саға әрін үләхет жонығар. Күхіл майынан үті істің ағадда болуқтың жаты бізі тұна дұрған. Бүгін әрдәхеттер беретін сағаланар. Оны бүгін жа бұ ұры аятшы, айыр ұры ғыт саға республикатын культуратын тұйгіні Алексей Потаповы. Иджек әлді бе, жа баяғының иджек әлді. Алексей. Аламай күн халамынан әләқағарды дұрғанна дұра болуын бұқабары хақамсыры. Бұқабары ғытын май бұрағынығынан үлі, әйе, саз бұрағынығынан ұсақал ұран қайды, ұруй айқал, аламай күнні айқал, мишіл болуқты. Жауынан еген тұрамыд әйеқа ұры кәйілі әкілбі жан болып бұытынан Тірген тарған ғостық дем, әйеқағынан қылға соғыстықта болылар. Кейеқа қырыданары ген тұрамыд, онан бұқабары үйреғын көтеғын тәңге. Жон сәргі сөбілән ұлдырырыларын ұллағы қайын ген тұрамыд. Қарақ бұтығыр ойылан көрек қайын, плакат тақ, шарик тақ. Олуын рулуын үлі жона бұқабары тұғырығым ұстан параққа барын ехер бітін. Қайдақ әтілері ол кәмнер ген тұрамыд. Бұқабары ананы қайын әрі. Сәрі бол батын, қан тоқту батын, сирем күріп сілге, әрі жәлгіе. Үйіне чәчірі, тұрдым күн сире, соқ болын сәрі, соқ болын өлі, торығыр әе. Сағым сириген, келенім берегер, үмілар, үлілар, қатымдар қансыңар, үмілар, үлілар, қатымдар қансыңар. Сабар баппыт атын омуде, атастырға үйере бей. Арасы баппыт қара үйере.
Потапа. Мақтал, мақтал, мақтал. Да, Антон, ылды тоя кәлбі жамбаларын бұғытынан. Мене ме үрі толарын көрейім. Ені кенті левін тұлларығар, Федор Гоголев мелодиятығар, әйе, егінген аттақ үріні. Білген толар оғым бұ үріні, сүйбе бес сыл анра төр олаты күйі, бе оғын сылын көссі, бірағандық тағы консерге, хорға, солист бұғытынан толар бұтым. Да, ылды тоя. Ерейме жебітей кетін, Инбестек сататыл айма батын, Эмидек оғы етін, Эрей күхалға бүйі әмпетін. Айхан аймақтара, Эйе жол үйін оқсуғын, Андойду үч аттара, Аламай күні көміс көгін. Ирас қалан ору юғар, Сәретіңе әме әппетін. Ичітәқ жетергенігер, Тулая хо-хо-хо, туймар батын. Айхан, аймақтара, Эйе жол үйін оқсуғын, Андойду үч аттара, Аламай күні көміс бүгін. Сирие бит, сибе ките, Ханна хантан халдары батын, Джон эйеге эремните, Ханныкда кеннерге кехти бетин. Ай хан, ай мақтара, Эйе жол үйін оқсуғын, Андойду үч аттара, Аламай күні көміс күгін. Айхан аймақтара, Эйе жол үйін оқсуғын, Андойду үч аттара, Аламай күні көміс күгін. Баян тыгыр биле клуб колор ба браво бис тен кэ ташор онну кадрим яхман нахана кирде көк май брахни өсү даны бие ха биреме бар төрдөн агыс болу бие нагыс рекламага барабы толихин өсөллү каны барылы бутта дала каны көрө а бары тенге көргө менен ылык эге ме күн дис тешлер көрөшөр ылын ки барылы ры таханлык бары а ки барылы ры туттан опсанын быйыл жыл аддалан Нергунда да аста карал жекка. Анан норуат ырыларын ылдыр, уастан түспөт ырылары ылдыр бине хамай жата хагаста кемеди аныбын. Анан кара сер устун генераттан бара билер болок тахбат арас көлөнө барата көрөр. Күйөгө каранан андогаттар же. Бука бары бүгүн же норуат бараганы анан жан серге үгүс жан ылдыр жатылды. Жара бары белеп деби. Kara sirustun sasamanan kamanire kere
Нюргуннар. Алексей Потапов, Келенбу, Ассердан, Май Брахняна, Странитин, Бедлер, Дилер, все, 100 заказов, манам бипетевит. Хумулянка, ну, лача, халуди, бипетевит. Ага, мы Игорь Хайд. Ага. Джанан, кинду, доктор, Байл, Джан, Улукай, Сеттивон, Бесилен, Белиетир, Силбет, он антюганин, Туханен, Эрделен, Даволлар, Букабаре, Серио, Галарон, Улетил, Ветеранарен, Серии ветераннарын көйену хансы тарауына бука бары баржым бутын агаделен туран көрдүгүнү бүгүн макка ол курдук Егор Матвеев тыл багагар Сумуглянка сахалыта багалыс. Hey!
арай үтө бир сырсырда телефону көрүстүм капкара кастарда түз отон комуяра мен кытардым мен сөйнөйдүм этек мени багардым эриски тыйлыгар сайынгы күнү көрсө о жүргөй күн сабирде кадемимин мен таптым тоголомун туура мен бодурга ят көктүлөн сабирде Kapara kastar kiso kaman gedere Bardi hane tiretin teriye genere bit Bu yıl erde bardi hanlar Celerin kallar diler Ey günte gaha bardi han sola güter Bu cürge kuen sebiride kader binir Min tatlım Oğlumun tura bin Bodur bağa yot gök gülün Sevri deme telini Gündüz tersler bit, kuraşlar bit Өсі түгіл сасқы маңдығы бұрағы негіңіне еқі бігі әрдіғеттер аттырыптан әғарды лейбет. Күні де аттыр әсі берді бұқа біргітігер әғарды болын. Бігіні күтті берге болып күтігер әрелелелек оны Алексей Потапов. Бүгін Хасырдаңы студия бұтын кергеттілер. Отын күні де аттыр білген 9 часқа брифинг болыр. Илдархан брифинг оны қаяндаған істәрін онына көрерінген. Икені Илдархан әғардетінеме бұқа ден болғойын істәрін. Бүгін күнгі сой босының керек әпсен кейлінен өсі түгіл. Көхмай бұрағын Ура! Сахабын терін жарыл әргетігер ұрын!